lungthin dihlak in thangṭhat Bawipa. Kan aw dihlak in thangṭhat, kan thazaang dihlak in kan thangṭhat. Hallelujah, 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 Tuufano. Hallelujah, Hallelujah, hi thisen thawngin kan luat. Holh phunkip, miphun hna, mi vialte zong khuazei kip ah sunparnak sung upatnak he Tuufano na min thiang kan thangṭhat. Khukbil in kan bia Lei vialte nih phuang in nang bawi bik an ti. Hallelujah, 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 Tuufano. Hallelujah, Hallelujah, hi thisen thawngin kan luat. Holh phunkip, miphun hna, mi vialte zong khuazakip ah sunparnak sung upatnak he Tuufano na min thiang kan thangṭhat. Hallelujah, Hallelujah, Tuufano. Hallelujah, Hallelujah, Khrih thisen thawngin kan luat. Holh phunkip, miphun hna, mi vialte zong khuazakip ah sunparnak sung upatnak he Tuufano na min thiang kan thangṭhat. Tuufano na min thiang kan thangṭhat. Tuufano na min thiang kan thangṭhat. Jesuh Khrih Tuufano. Kan caan a tling cang caah kan caan kan van ot ko lai i ra chuak ding hnga cu ra chuak pah ko hna sehla van kan dawi pah ko hna sehla tuzing caan zong caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Hi bantukin caan ṭha kan hmuh hi amah Bawipa vel thawng a si caah Bawipa min ka thangṭhat. Tuzing caan a tlaitu hi Christmas ni sang kan si. Christmas ni sang nih lunglawm tein kan in don hna timi kha van chim ta ka duh. Kan caan kha aa thlengmi pakhat hmanh a um lai lo. Mah le caan te ah khan thawh khawh kha van i zuam u law a donghnak thawngṭha chim dih hnuah khan keimah kha ka van dir te lai. Cun tuzing Baibal ca ka van rel dingmi te hi 97 kum i lungrethei ngai ka rak um lio i ka nun a ka hnemtu, a ka cawmtu Baibal te a si caah khan tawi tetein hmun thum ah ka van rel lai i ka duhnak tete lawng khan ka van lak lai. Khuaruahhar le lungrethei in um hlah u. Pathian kha zum u law keimah zong kha ka zum ve u. Cun ka hin Mathai 5 relnak 6 zawn te khan ka van rel ṭhan lai. Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik i aa chiahmi cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih nan duhnak kha a tlinter lai. Cun phungthluk bia pathum zawnte kha ka van rel ṭhan lai. Bawipa kha Na lungchung dihlak in i bochan law nangmah fimnak kha i rinh hlah. Na kalnak lam kip ah amah kha hal law amah nih na lam kha aan tluanter hna lai. Mah mithmuh ah a fimmi va si hlah. Bawipa kha ṭih law ṭhatlonak kha mertak ko. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thar in thluachuahnak in pekpiak ko seh. Tu cu hramthok thlacam kan van sawmnak caan si lai. Thla kan cam hlah. Hallelujah thiang bikmi Bawipa kan Pathian zan muihnak in ceunak na kan pek i cu ceunak na kan pekmi chungah tuchun tuni hna zongah nangmah thangṭhat ding in hika hmanh ah a ra khomi na fale kan nunnak an zeizong vialte nangmah thangṭhat ding in a rami hi Bawipa nan cungah kan lawm tuk i na min kan thangṭhat ko. Bawipa kan Pathian tuchun tuni i nangmah kan thangṭhatnak ah lenglei i hnahnawhnak le buaibainak um hin lo tein hika a rami nih zalong tein nangmah kan thangṭhat i nangmah kan thangṭhatnak a hla in siseh bia in siseh Bawipa a phunkip in a ringawn vialte in kan kan thangṭhatnak ah hnangam le lunglawm te zalong te nangmah kan thangṭhat khawh nang ha ding caah a hmasa bik ah nangmah kan sawm. Bawipa nangmah nih kan telpi hi na biakinn thiang chungah zeihmanh na fale nih kan theih kan hngalhmi um lo. Nangmah tu nih na thiang thlarau kan telpi law Bawipa na thawngṭha an chimmi ah kan nunnak kan lak i Bawipa kan chuah lei ah hnangam tein a lawimi kan si khawh nakhnga ding caah Bawipa nu kut chungah kan chanh ṭhan. Na thiang na hla kan sakmi siseh, na bia kan theihmi siseh, hika i Bawipa a rami dihlak nih kan nunnak in nangmah kan thangṭhat khawh nakhnga ding caah a hram thawk in a dongh tiang nangmah nih kan telpi. Kan nunnak kan caan kan zeizong vialte nu kut chungah chan in Khamhtu Jesuh nin bochan zaangfah halin thla kan cam kan Pathian. Amen. Law donghnak thawngṭha chim dih hnu keimah kha voikhat ka van dir ṭhan te lai. A hmasabik ah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Atu bantukin amah thangṭhat dingin caan ṭha kan pek ṭhan. Atu bantukin khuasik lak le tlangrai lakah Bawipa thangṭhat a rami vialte Bawipa nih thluachuahnak pe ko hna seh. Kan ṭhutnak hmun in a dir kho tawk rak dir hna u sih law thangṭhat hlasaknak in kan caan kan rak pe hna lai. Khrih cu ka nunnak, ka zumhmi zeizong vialte. Hi vawlei cung thilri ah hnangamnak um hlah hmanhseh. Harnak chungah na ka sa lai, ka kir lai lo, dawtmi ka si. Khrih cu ka caah ṭha, Khrih cu ka caah ṭha. Ka herhmi dihlak nangmah si. Ka herhmi dihlak. Khrih cu ka zeizong, ka khamtu le ka lawmhnak. Zungzal umnak ding van ah ka ruahchannak hram a si. Khrih sialak thawng thla ka ca lai, Jesuh. zungzal dingah kei ka kal cang lai, ka kir lai lo, ka kir lai lo. Khrih hnu zul dingah kei ka kal cang lai, ka kir lai lo, ka kir lai lo. Vailam ka hmai ah, vawlei ka hnu ah, ka kir lai lo, ka kir lai lo. Vailam ka hmai ah, vawlei ka hnu ah, ka kir lai lo, ka kir lai lo. Khrih cu ka caca, Khrih cu ka caca. Ka herhmi dihlak nang na si. Ka herhmi dihlak Khrih hnu zul dingah kei ka kal cang lai, ka kir lai lo, ka kir lai lo, ka kir lai lo, ka kir lai lo. Bawi Jesuh nangmah tein aw velngei kho tu an um ti lai lo. Biak awk tlak le thangṭhat awk tlak Bawipa, zungzal na min thangṭhat si ko seh. Maw Bawi Jesuh. Maw Bawi Jesuh nangmah hlei in hohmah velngei kho tu an um ti lai lo. Biak awk tlak le thangṭhat awk tlak Bawipa, zungzal na min thangṭhat si ko seh. Kut thlir bu in Bawipa nang kan biak, Thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantukin hi leicung ah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa, a zungzal tling cang seh. Thleidannak ngei lo hawikom sa Jesuh, ningzah mualpho nak vialte hlawtpiaktu. Ka nunnak hi nangmah pekmi nunnak, hi nunnak thiang in nangmah kan thangṭhat. Kutthlir bu in Bawipa nang kan biak. rocotu Pathian cawkmi a thi sung bik in a ka dawt cang. Amah duhnak cu thil nuam bikmi lunglawmhnak thlam cu keimah ka hmuh cang. Vanmi nih van khin an rung ṭum i dawtnak le velngeihnak kan nunpi. Mah hi ka tuahpiak me hlah sih, sun ni tlak in khan Bawi thangṭhat ding. Mah hi ka tuahpiak le hlah sih, sun ni tlak in khan Bawi thangṭhat ding. Amah duhnak cu dinnak a si. Ka khamtu sinah keimah ka lawm ko. Van khi zoh in ka hna zungzal i aa ṭhatnak le dawtnak a ka pek. Mah hi ka tuahpiak me hlah sih, sun ni tlak in khan Bawi thangṭhat ding. Mah hi ka tuahpiak me hlah sih, sun ni tlak in khan Bawi thangṭhat ding. Mah hi ka tuanbia. Mah hi ka tuanbia le hlah sih, sun ni tlak in khan Bawi thangṭhat ding. Mah hi ka tuanbia le hlah sih, sun ni tlak in khan Bawi thangṭhat ding. Amen. Kan zapi ṭhu hna lai. Praise and worship cungah tampi lunglawmhnak kan ngei. Bawipa nih hmang chin ko hna seh. Bawipa ṭha tuk tu zong damnak lam kan hruai i caan ṭha kan petu amah si caah a min thangṭhat si ko seh. Thangṭhatnak hmun rak chuak khomi vialte, online kan pumpimi vialte nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna, kan in welcome hna timi kha hmasa bik ah chim kan van duh. A si ahcun khualdonnak chikkhat te kan van tuah ta lai i Khrihfabu dang in, ram dang in, state dang in a rak kan pummi pummi vialte hika kan pastor pa tel in Reverend Van Lia Ceu tel in van kan dir piak ta ula zaangfah ten van kan dir piak ta ko na nak hmun te khan. Si kan lawm tuk hringhran ṭhut khawh si cang. Tuna dir mi ah khan Doris te na tel maw? Doris te khan nan kut vin thlir ta ulaw nan i pumh khawh a si ahcun. Okay, nan i pum kho rua lo. Si ahcun tampi kan lawm. Reverend Van Le Ceu zong caan tampi schedule tampi lakah caan kan pek i Na kan pumhpi cu lawng si loin caan hmannak zong na kan tuahpiak ca kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh. Bawipa nih hmang chin seh. Si ahcun thawngthanhnak lei kan van kal lai. Pumkhawmnak ah tlamtlin khawhnak dingah retheimi vialte inncung siseh, inntang in, innleng in security team vialte nan dihlak cung kan i lawm tuk timi kha van chim ṭhan kan duh. Cun tuchun pangpar dawh kan hlutu hi chungkhar pahnih an si i pakhatnak ah Pi Vel, Vel Iang Nei fapa Lian Kulh Ceu le cun a ṭapa Ro Ṭha Bik a chuah cem lawmhnak le cun Pi Ni Dim fapa Henry Thawng Peng Ceu chuahcam lawmhnak chungkhar nih an kan hrawmhmi si timi te kha van chim kan duh. Chungkhar hna pakhat cio damnak in pe hna selaw thluachuah in chap chin ko hna seh timi kha hika hmun ah lunglawmhnak chim pah in van chim kan duhmi si. Nizan ah khan ngaihchiatnak lai le ngaihchiatnak kan tong ṭhan. Hika Pi Bawi Kil Vel Khamh Lian Thang nu te tam deuh nan theih men lai i a hringtu a nu Pi Duh Iang kum 75 nih Congtia khua ah a kan liamtak ti thawng kan theih i Khrihfabu nih kan in ngaihchiatpi hna, na ngaihchiatnak kan i hrawm, thla zong kan in campiak hna timi kha hika hmun ah van thanh kan duh. Si ahcun Khrihfabu catial piaknak kong he pehtlai in hika upa hna nih biakhiahnak tlawmpal te theihter duhmi kan in neih hna mi um. Cu hlan ahcun a herhnak paoh ah chungtel member pakhat khan nih nan herh caan ah visa ṭialnak siseh a phunphun in a lam tampi in ṭial piak lengmang a si. Le mah belte Naici khua ah kan ton pahmi Tahchunhnak ah COVID sii chunh a luat khawhnak dingah catial piak hei ti bantuk, cun IRS lei pehtlai in catial piak ti bantuk kha cu hlan ah kan ṭial piak hna. Sinain mah kha ṭial piak khawh a si ti lai lo timi te kha khate kha cozah lei he aa pehtlaimi a strict ngai in an kalpimi si caah le Khrihfabu lei nih ṭial piak ṭial piak khawh a si ti lai lo timi te kha hika hmun ah mipi sinah thanh kan i duh hna. Cun cozah nih dantat ruangah community service nazi pakul nazi 30 na ṭuan lai tiah cu hlan ah dantatmi nan um nan um caan ah hin Khrihfabu ah hika ah zaanghlen nan rak cawi i tlangrian nan rak ṭuan i nazi pahra nan ṭuan hna khan na pakul in kan ṭial piak caan hna um rua um sual tawn rua kha bantuk tete zong kha a sining tein ṭial piak cang lai timi te kha nan ṭuan zat te lawng kha ṭial piak cang lai timi te kha hika hmun ah nawl pah in thanh kan duh hna si. Biapi tein a voi hlei kuanak CBC USA BT meeting kong tlawmpal that ṭhan ka van duh. Tui timhtuahnak biatak te kan nei i tuzan zong hi ṭuanvo neitu pawl Zoom meeting in kan tong ṭhan lai. Ṭuanvo tampi kan i phaw hna. Rawlchuangtu si midongtu an si ah badge le ballpen cahtu cun polo shirt zong kha kan i cah dih cang i thil kan i cahmi a phan viar cang. Caan tawite karlak chungah tampi kan lim khawh cang. Ṭuanvo neitu vialte a tlamtlin khawhnak chungin zuam cio hna a si timi kha sawm ṭhan kan in duh hna. Cun mipi zong nih thla rak kan campiak u. Kanmah inntek kan si caah khual kan chawnhbiak tan zong kha biapi tein zei kan ti lai ṭuanvo kan ngeihmi cio ah tlamtlin khawhnak chungin i zuam cio hna usih timi te kha hika hmun ah sawm le nawl kan i duh ko hna. Thlacamnak hrimhrim rak kan bawm u timi kha van chim kan duh. Si ahcun a van changtu ah atu hi NUG lei in biachimtu biachimtu ah spokesperson ah an pekmi U Jaw Zaw hi atu a ra ding si i mipi caah sersiammi meeting si a kai huammi paoh nih siaherhmi biahalnak kha hika hmun ah tuah a si lai i hika a ni le caan kha hika kan van khenh i 25 ni zanlei pasarih in si lai le kanmah Khrihfabu te an si lai timi te kha le chawnhbiak duhmi biahal duhmi a hlan kan ah thei deuh duhmi nih hika tang ah khin chawnh khawhnak telephone zong kan tial. Reverend Henry Van Ceu Lian si le hika hin aho paoh zalong tein chuah khawh si, biahal khawh si, ram le miphun kong a timi te kha biapi tein hika hmun ah sawm kan duh hna. Si ahcun chungtel hna sinah bawmh hal kan i duhmi hna um rih. Khrihfabu hi dawtnak in aa hruaimi kan si. Kan phunghram hrim ah aa ṭialmi si. Dawtnak tein nem tein thawng kan thanh lengmang. Le thawng thanhmi hi tuah ding lawng te si, zulh ding lawng te si fawn. Sinain nem tein kan in vei hna i kan i nawlmi tete hna nan tuah lo lengmang si khan cun misi tu pakhat kan thiah te lai. Le atu hi nawl kan in duhmi hna member dihlak aa ṭhialmi kan tam ngai. State dang siah khuachung lila zongah Indianapolis in Greenwood aa ṭhialmi, dangdang aa ṭhialmi le nan address te kha tlamtling tein office lei ah rak kan thanhpiak u timi kha kan nolh ṭhan kan duh ko. Kha nan address update kan tuah si ahcun nan thawhlawm nan thawhmi tete cazin kan khumh tik zongah khan a dik i ca kan in chuahpiak tik hna zongah khan nan address a thar ah khan a phan ning si. Cun thawhlawm na thawh tik zongah khan cheuhra cheukhat na thawh tikah check a hlun nan thawh tikah khan address hlun aa ṭial si ahcun nan kut ṭial te khan address thar te kha rak kan ṭial piak u. Cun min nan ṭial tik zongah khan pasal le min in check i a tuah i nupi le min aa ṭial lomi zong an um i check dangdang a neimi zong nan um i cucaah khan nupi le pasal min te kha tlamtling tein nan thawh tikah khan rak kan ṭial piak u timi zong kha zaangfah kan nawl duh hna. Min aa khatmi kan tam caah fale min zong ṭial khawh a si, khua min zong ṭial khawh a si timi te kha hika hmun an nolh ṭhan kan duh ko. Cun thawngthanh ding a dangdang hruaitu ka rak kai chung ko law youth ministry hruainak in upa hna Katlin bak ah retreat an kal kho, 26 hrawng kal kho timi kha thawngthanh kan in duh hna. Men ministry pumh um lai tuzan ah nan dihlak sawm nan si. Culawng si loin hika Laitlang a tlungmi kan pa le pathum caah biapi tein thlacam sawm kan in duh ko hna. Reverend Rambong le kan Vice Chairman Pu Bawi Khar Tlang Mang, cun kan OS Pu Thawng Lian Thang tu hi India ram a phan cang dam tein nizan ti ni ah le thlacamnak kan herh hrimhrim ko. Nan thlacamnak kip ah rak kan telpiak u timi te kha hika hmun ah sawm kan duh hna. Chung cu cu lawng si loin chungtel chungah a dam lomi tete kan um. Viber relbi nan ma theih lai. Cun senior pastor ca zongah a dam lomi vialte caah thlacam ah rak philh hlah u timi te kha donghnak ah ca kan duhmi si. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Thank. Tuchun caan i kan rel dingmi cu Johan a ngan 19, a hme 28 in 37 tiang kha si lai. A dih tikah kan zapite ṭhu loin Bawipa thlacamnak in kan peh te hna lai. Relṭi hna u sih. Atu cu zeizong vialte kha a tling dih cang ti kha Jesuh nih cun a hngalh i Cathiang nih a rak chimmi tlinternak caah khan ka ti a hal tiah a ti. Cuka ah cun mitsur zu thor an chiahnak umpu pakhat a um i zuthur chungah cun puanchia kha an vun hnim i feipar ah an ṭem i Jesuh cu an hun thuh. Jesuh nih mitsur zu thor cu a vun dawp i aa lim cang tiah a ti. Cun a lu a khun i a thi. Cu ni cu cawn ningani a si. Judah mi nih cun an thahmi hna cu Sabbath ni i vailamtahnak i an i thlai ko kha an duh lo. Cu Sabbath cu a thiang khunmi Sabbath a si fawn. Cucaah Pilat sinah khan an va kal i, Hi hna hi an keruh kan den hna lai i vailam cungin kan ṭhumh hna lai, tiah a nawl an va hal. Cucaah ralkap hna kha va kal i amah sinah an thahmi hna lak i tonter deuh pa kha a keruh cu an vu den. Cun pakhat pa zong an den ve. Sihmanhsehlaw Jesuh sin an phak tikah cun a rak thih cang kha an hmuh i cucaah a keruh kha an deng hna lo. Asinain ralkap pakhat nih a hnak kha fei in a hun chunh i thi le ti kha an chuak. Hi thil a hmutu nih hi kong a chimnak cu nannih zong nih nan zumh khawh ve nakhnga caah a si. A chimmi cu biatak a si i biatak ka chim tiah aa hngalh. Cathiang nih a ruh pakhat hmanh khiah a si lai lo tiah a rak timi tlinnak caah khan a si. Cun an chunhmi cu mi nih an zoh lai tiah a chimtu Cathiang bia zong a um fawn. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na chungah um ko seh. Amen. Kan zaten ṭhu hna sih. Tuchun sii cawnnak a zarh thumnak kan phan ṭhan. Tuchun i kan hrawm dingmi hi kan hnung i kan cawnmi kha a peh a si lai. I tuchun ah hin nu le va i pehtlaihnak kong he pehtlai in a bik in focus tuah ka duhmi a si. I tuchun ah keimah nih kan cawnpiak hna ti si loin kei kha research tuahtu ka si i kan zapi tein kan ruat ṭi hna lai i kan zapi tein kanmah le kan innchungkhar cio kan sining ruat chih in kan tuaktan ṭi hna lai tiah kan sawm duhmi hna si. I chungkhar ngandamnak dawntu thil hrial ding pawl, chungkhar ah a biapi bik chungkhar a ngandam khawhnak ding caah hin zeidah a si ti ahcun nu le va pehtlaihnak a si. Nu le va pehtlaihnak a ṭhat i a dam i nu le va karlak ah zeipaoh a tlamtlin a si ahcun fale zong a dam i fale zong na lawm i innchungkhar zeizong vialte a tluang. Nu le va i pehtlaihnak a ṭhat lo ahcun, nu le va i dawt khawh lo ahcun, i rem lo ahcun, kap hnih in pakhat nih biathli neih khatlei nih biathli neih ahcun innchungkhar ngakchia thawk in zeizong sipuazi kong tiangin zeihmanh a tlamtling kho lo. Cucaah nu le va i pehtlaihnak hi innchungkhar a ngandamnak ding caah number pakhatnak a si. Cucaah cun hika kan hmuhmi innchungkhar nu le va kan i pehtlaihnak ah a kan hrawktu thil kan hrial awk a simi pakhat kan hnung kan chim cangmi IT chan kan ti i lam van kal ka duhmi cu telephone kan hnung ah telephone kong ka chim cang. Telephone thlen ding ka ti tikah a thar nan cawk lai, nan thlennak nan i thleng lai tinak si loin nu le va kan telephone i thlen hau timi kha research ka tuahnak ah catialtu pa nih a ṭialmi si. Nu le va phone ai thleng khomi kha innchungkhar a ngandammi si ti si. Tahchunhnak ah kan nih nupa hi kan phone ngaingai cu kan i thleng lo nain zeitik caan hmanh ah ka phone kha kan nu nih zoh khawh ding le check kho ding in ready in kan nu caah ka chiah khawh peng. A duh tik poah a check khawh. Kan nu zong nih a check ve, a ka chiah piak ve, ka check khawh ve. Cu a sullam cu kan phone chungah zeihmanh virus um lo tinak si. Kan thinlung a thiang, kan i pehtlaihnak a ṭha tinak si. Na nupi na pasal kha a phone na tongh piak khawh lo si si ahcun a dam lo tinak si. Cu dam lo tikah na innchungkhar dam ve lo tinak ṭhiamṭhiam si. Na nupi na pasal a phone na zoh piak khawh, na check piak khawh kha innchungkhar damnak ding ah a biapi tuk. Nan i thlen khawh lo hmanh ah na check khawh ding kha cu chungkhar damnak ding ah biapi taktak a si. Nan i thleng khawh cu ṭha chinchin. Cun a pahnihnak ah social media kan timi kha Facebook te le Instagram te hna kan zoh tikah tahchunhnak ah thawngṭha a chimmi le Pathian bia a chimmi live nan thlahmi cu a thiang. Ahohmanh nih sual a hrawh khawh a si lo. Asinain nutung nih maw patung nih maw mah lawng i i Facebook te hna, social media i hmanthlak post te hna cu a dam lo ti kha, chungkhar damlonak a phurtu si timi kha fiang tein hngalh khawh a si. Pathian bia na chim ahcun a dam i nangmah sipuazi na business na tuah si a dam i a si lo i a dang paohpaoh i na hmanthlak style nawn te na tarmi, na konglam na ṭialmi, ca na postmi kha pawl kha a dam lomi innchungkhar he ai pehtlaimi, a dam lonak, a dam lomi innchungkhar dirhmun a phaktertu thil a si ti kha social media hmangin kan hmuh khawh. Cun motor dang cit timi, motor dang dang i cit timi ah khan motor nan neih veve, na thiam veve ko bu i nangmah lawng motor nai mongh peng i biakinn pumhnak zong a dang dang na peng si cun kha zong khi innchungkhar damnak ding caah dawnkhantu pakhat ṭhiamṭhiam si. Hmunkhat te nan i cit khawh si ahcun ṭha. Nu le va lawng si lo, innchungkhar family tein motor pakhat nan i cit khawh cun nan damnak a langhtertu si. Nan i cit khawh lo cun nan dam lo tinak si ko. I cit khawhnak ding lam kawl a hau. Rian na ṭuannak zongah nangmah motor te mongh, midang he motor cit lo kha innchungkhar damnak si. Cun rianṭuannak hmun zongah a si khawh ahcun innchungkhar sining a pek ko ahcun mu nu le va hmun khat i sip khat te kan ṭuan khawh cu chungkhar damnak dingah hriam ṭha bik pakhat a si. A dangdang kan ṭuan tikah chungkhar ngandamnak dingah dawnkhantu ngai cu a si ve. Cun chungkhar ngandamnak hi ho cungah dah ai hngat? Chungkhar ngandamnak ding hi aho cungah dah ai hngat ti ahcun atu ah kan chim cang bantukin 100 ah 75 cu nu le va pehtlaihnak ai hngat. Cucun a pahnihnak cu kap hnih, nu le va i kap hnih kan nu le kan pa kan chungkhar hna cungah ai hngat. A pathumnak cu fale cungah ai hngat. Kap hnih chungkhar khi 100 ah 20, 20%. Cucun fale hi 5% lawng a si. Nu le va kong ka chim cang caah kap hnih chungkhar kong kan chim rih lai. Mirang pawl an piahna le Laimi kan piahna hai khat lo. Kan tradition ai dan bantukin kan dirhmun ai dang. Innchungkhar kan background zong tampi a dannak a um. Laimi hi kan piahna kan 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 buainak innchungkhar a dam lonak cu nupi pasal kan neih tikah kap hnih chungkhar kha nu le va karlak ah an i thlak tuk. Tahchunhnak ah na fanu le khatlei vei khatlei fapa an i um. An i um hnu i innchungkhar an dir hnu ah na vai i thlak tuk si ahcun an chungkhar zeitik hmanh a dam la lo. Kannih Laimi cu ahote chungkhar hmanh hi kan fanu nih pasal a neih ahcun rak daw hna seh ti kan duh. Mi fanu kha kanmah fapa he an um i kan innchungkhar hon si ahcun Tuan lio in Laimi kan dirhmun ahcun maw atu ahcun nanmah nih nan va theih ve ko caah khan ka va chim ti lai lo i tuan lio Laimi kan dirhmun ahcun mi fanu kan chungkhar hon ahcun rianhrang ṭuantu buhṭhing a hleimi paoh zing ah zan ah eitu cu ahcun kan ruah hna. Cu dirhmun in a zeiti hmanh in chungkhar a dam kho lo. Cucaah chungkhar damnak ding caah cun kap hnih nu le pa nih kan fanu pasal neih tikah kan fapa nupi neih tikah innchungkhar dang ah an um tikah an khuasak tintuknak ah zeimaw zeimaw kong ah nu le va karlak ah vai thlak tuk ding si lo, support tu kan tuah ding si. Phaisan herh caan ah kan coih hna ding, an dam lo caan ah kan zohkhenh hna ding, eidin har caan ah kan bawmh hna ding, cu vial lawng cu kan ṭawan si. An nuva le innchungkhar karlak ah khi tlang kan va tlak hna he kan vai thlak tikah cun a hmaan kho a hmaan kho tawn lo. Cucaah cun kan ralrin ding a herh takmi si. Kap hnih chungkhar nih a ruah zia kan thiam, support lawng kan tuah hna si cun, kan i thlak lo si cun innchungkhar dam lai. Cun a pathumnak ah fale cungah zakhat ah panga ai hngat. Fale zong hi nu le pa zeitluk in dah an tha a bat caan ah rian ka bawmh khawh lai timi an ruah khawh ve ahcun innchungkhar a dam ngai. Nu le pa rian ṭuan hong lo i zei kan ti lai, puan te hna zong puan i an rak a rak vakmi an rak lawh ve, thilri zong kha rak zam lulh, zeihmanh a rak tlamtlin lo cun nu le pa ca hrang ing a puang. Kha bantuk ah khan chungkhar damlonak, chungkhar zawtnak, ing puannak tete a chuak kho tawn. Cucaah chungkhar kha biapi bik ah na chia maw, aho aho dah biapi bik ah na chiah timi ah hin chungkhar damnak damlonak timi hi tampi ai hngat fawn. Mi tampi Laimi innchungkhar ah buainak kan ton tawnmi cu nu le pa nih, nu le va nih, nupi pasal kan neih hnu ah nu le va nih kan nupi le nih maw, kan pasal le nih maw, kan nupi nakin, kan pasal nakin kan nu le kan pa kha usa kan pek deuh. Hringtu nu le pa usa kan pek deuh tikah ka innchungkhar zeidah a lawh lai, ka nupi zeidah a lawh lai, kan chambau la ma kan mah ti ruat loin khi nu le pa lawnglawng number pakhat ah chian nu le pa lawnglawng kha phaisa kuat te hna, dawt te hna khi dawt ding cu zakhat zakhat kan rian si ko nain mah dirhmun, nupi pasal dirhmun zoh ta loin nu le pa lawnglawng kan zoh hna tikah innchungkhar a dam kho lo. Laimi nu le va tampi kan i dawt khawh lonak, kan i ṭhennak hi, ramdang ummi kan buainak hi kanmah nuva dirhmun le kanmah karlak kha number pakhat kan chia lo, kan nupi kha number pakhat kan chia lo i kan pasal kha pakhatnak kan chia lo. Pakhatnak kan chihmi cu kan nu le kan pa, kan hringtu kan si tikah, hringtu le pa cu kap hnih si fawn tikah pakhat nih khat lei, pakhat nih khat lei, cu tikah cun a karlak ah nu le va kan seh, kan buai. Cucaah cun ahodah nih innchungkhar ah number pakhat ah na chiah timi kha innchungkhar damnak ding caah biapi tukmi si. Cun a pahnihnak ah mi tampi, Lai nu tampi, Lai pa tampi cu na nupi le na fale nakin, na pasal le na fale nakin na chuahpi na unau kha usa na pek deuh tawn. Khakha kha chungkhar zawtnak a chuahtertu, damlonak chuahtertu si. Cucaah cun na chuahpi na unau he phone nan chawnh tikah na pasal nih a thei kho maw? Na pasal theih awk in phone na chawn ngam maw? Na nupi theih awk na chawn ngam maw? Na nupi na pasal theih lo in na u na nau phone na chawnh se cun a dam lo tinak si. Cucaah cun kha dirhmun kha kan ruah cio a hau. Innchungkhar a dammi kan zoh hna tikah u le nau zong an dawt ve ṭhiamṭhiam hna i nu le va kha pakhatnak a chiami an si. Nu le pa zong an dawt ve ṭhiamṭhiam nain nupi pasal pakhatnak a chiami an si. Cucun anmah innchungkhar, an nupi le an fale le an zei kan ti lai, an innlo kha number pakhatnak a chiami hi innchungkhar a dammi an si. Mah innlo, mah innchungkhar, mah nupi pasal, mah fale silo deuh in a dang deuh usa pekmi a ngeimi paohpaoh innchungkhar a dammi um kho lo. Kan damnak ding caah mah le innchungkhar, mah nupi pasal kha i ven, usa i pek, number pakhatnak i chia kha a biapi bik a si ti kha tuchun ah chim ka duhmi si. A donghnak bik ah Mathai chungah kan hmuh bantukin Mathai a ngan hlei a hme paruk ah kan hmuh bantukin Bawipa Jesuh Khrih na kan cawnpiakmi hi Pathian nih a fonh cangmi cu mi zeihmanh nih ṭhen hna hlah seh ti kha Pathian bia si. Nu le va i ṭhen ding Bawipa nih a kan sen lo caah, innchungkhar buai ding zong Bawipa nih a kan sen lo caah, kan caah dawntu, buaibaitertu, ṭhentu, ṭhentertu ding a simi thil paohpaoh kha Bawipa nawlpeknak in hrial khawh le hnon khawh kan i zuam ding le innchungkhar le nu le va, nu le fa, pa le fa number pakhatnak kan i chiah dingmi kha Pathian number pakhatnak, cun kan innchungkhar kanmah kha biapi bik kan i chiah nolh dingmi kha Bawipa nih kan cawnpiakmi si. Bawipa nih thluachuah pek piak ko seh. Caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan biakmi kan Pathian hmaisa bik ah a min thangṭhat um ko seh. Hallelujah. Hi thawhlawm ca thlacam ka si. Tawi tein Von chim ta ka duhmi cu a liam cia caan kan, kan zoh ṭhan a si ahcun zawtnak hrirai phun zakip nih a kan den i cu chungah cun nang le kei kan i tel. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih velngeihnak chungah a kan chiah i nihin ni ah kan luat. Nihin ni an i thiang ni zongah amah thangṭhat khawh ṭinak dingin ṭhawnnak a kan pek i hika a biakinn thiang ah caan ṭha kan ngeihmi chungah kan Pathian cu a min thangṭhat um chinchin ko seh. Bible caang tawite ka lung ah a hung chuakmi um i ka von rel ta lai i Pathian ni an i thiang ni hi Bible nih a kan cawnpiak ning ahcun a rak sirh taktak timi hi Bible ah a kan cawnpiakmi ah kan hmuh. Asinain Laimi nih hin kan i palh ko rua tiah ka ruahmi a um i cucu zeidah a si ti si ahcun kapkhat lei kan ruah ahcun kan pawcawmnak a si. An i thiang ni caan kan hman khawh lo zong he kapkhat lei ahcun a hmaan ve ko tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw Cathiang nih a kan fial ning le a kan ti ning he kan ruah a si ahcun an i thiang ni cu amah thangṭhatnak ni ah kan hman a rak biapi taktak timi kha kan i fian khawh deuhnak dingah Bible cacang tawi tein ka von rel ta lai. Exodus dal 35 caang khatnak in ka von rel lai i caang thum tiang hin. Moses nih Israel mi vialte cu a pumh hna i hi hi Bawipa nih tuah awkah aan fialmi hna cu a si. Niruk chung nan rian kha nan ṭuan lai. Sihmanhsehlaw an i sarihnak ni cu nan caah ni zarh a si lai. Bawipa sinah pekmi dinhmi a si. Cu ni i rian a ṭuanmi paoh cu thah an si lai. Dinh ni ahcun nan inn chungah mei hmanh nan kau lai lo, tiah a ti. A cathiang kan relmi a thar in Bawipa nih thluachuahnak ka piakpiak ko seh. Thla kan cam lai i kan Bawi Khrih min in kan dir khomi paoh dir u si law thlacam kan dih in kan ṭhu ṭhan hna lai. Maw ka Pathian, nihin ni caan ah kei a santlai lo bikmi na hmaika ah na mi le hna hi na Khrihfabu Bawipa a liamcia caan zongah Bawipa nangmah nih lam na hruai i nihin ni tiang maw ka Pathian nangmah thangṭhat ṭi khawhnak ding caan ṭha kan ngeihmi zong hi kanmah kan ṭhawnnak kan fimnak pakhat te hmanh ai tel lo. Nangmah na ṭhawnnak nih nangmah na thilti khawhnak na velngeihnak chungah na kan chiah i hi caan zong hi kan hman khawhmi a si. Maw ka Pathian cu lawng a si rih lo. Hi kan Khrihfabu nih ai tinhmi zong hi Bawipa tlam a tlin khawhnak ding ah cun nangmah nai tel. A donghnak ah nangmah nai tel a hau. Phungthluk bia chungah zeitindah kan hmuh kan ti si ahcun minung nih cun khua an khan ko lai, sihmanhsehlaw a donghnak bik ahcun aw sihmanhsehlaw minung nih kuzon khua an khan ko lai. Sihmanhsehlaw a donghnak ahcun Bawipa nangmah nai tel a hau tiah Cathiang ah kan hmuh. Maw ka Pathian cu lawng a si rih lo. Hi na Khrihfabu chungah hin Bawipa ai pum kho lomi nihin ni zongah a chuak kho lomi zong an um lai. Maw ka Pathian hmailei caan ah hi nan i thiang ni hi an theih i an hngalh i cuticun hmailei ah Bawipa nangmah nangmah chungah Bawipa tlam a tlingmi le lam a hruai khotu dingah Bawipa an si khawhnak lai zong thla kan cam. Maw ka Pathian cu lawng a si lo, kan ram le kan miphun harnak a tongmi minung tampi an um. Mah zong hi Bawipa nangmah nih umpi hna law kan ram le kan miphun caah Bawipa lungrethei vansang in kan au lio ah Bawipa nangmah nih kan umpi law na kan telpi lo ahcun harnak tampi kan caah Bawipa lam a um ko nain nangmah nih cu vialte cu khua na khan khan piak khawh lai caah Bawipa kan i lawm. Maw ka Pathian cu lawng a si rih lo. Cheuhra cheukhat in siseh, thawhlawm chungin siseh, a petu an dihlak cungah a let zakhat in Bawipa nangmah nih thlaw von chuah law an rianṭuannak ah siseh, hmailei an lamthluan ah siseh, damnak ṭhawnnak in lam hruai hna law cuticun Bawipa kar kan hlan khawhnak hnga na sinah thla kan cam. Maw ka Pathian cu lawng a si rih lo. Mission tampi kan ngei. Mah kan mission zong hi Bawipa an rianṭuannak ah Bawipa nangmah nih damnak ṭhawnnak in umpi hna law cuticun Bawipa caan an hman khawhnak lai nangmah na thawngṭha an aupi khawhnak ding caan ṭha cu Bawipa nangmah sin a um. Cu cu Bawipa damnak cu nangmah nih pe hna law hmailei an lamthluan ah Bawipa umpi hna ko. Kan caan kan program a dongh tiangin kan umpi ṭhan rih ko tiah khamhtu Jesuh na min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Hi lei cungah caan tawite cu lawm in kan leng tawn. Kan nun hi phan aw kan hngal lo. Sihmanhsehlaw ruah lo piin chikkhat ah kan lung an rawk tawn, kan lung a dong tawn. Bawipa ka harnak ca kan hal lo, in khawhnak thazaang tu run ka pe. Ngaihchiat ai hramnak ca kan hal lo, in khawhnak thinlung fim run ka pe. Mi ṭhalo hna kut in luatter ding in kan hal lo, ngaihthiamnak thinlung run ka pe. Hi lei cungah mi rum hna zong an i lawm hlei lo. An nunnak hna ngam um kho lo. Hi lei cungah mi lian hna zong an i lawm hlei lo. Leicung cu harnak ram a si. Bawipa ka harnak ca kan hal lo, in khawhnak thazaang tu run ka pe. Ngaihchiat ai hramnak ca kan hal lo, in khawh. pe. Mi ṭhalo hna kut in luatter dingin kan hal lo. Ngaihthiamnak thinlung run ka pe. Hi leicung ah nun a sunglawi bik le lunglawmhnak tling an timi cu hi lei harnak tampi lak le mitthli karlak i a parmi lawmhnak nun a si. Bawipa ka harnak ca kan hal lo, in khawhnak thazaang tu run ka pe. Ngaihchiat ai hramnak ca kan hal lo, in khawhnak thinlung fim run ka pe. Mi ṭhalo hna kut in luatter dingin kan hal lo, in khawhnak thinlung run ka pe. Ngaihthiamnak thinlung run ka pe. Bawipa sunparnak si ko seh. Bawipa kan Pathian, tuni caan ṭha, caan sunglawi la kan phanhter caah Bawipa na min kan in thangṭhat. Bawipa, misual hna caah na ṭha tuk hringhran. Kan sual hi kan sual ning Bawipa lehrul la kan cham lo i Bawipa nikhat hnu nikhat kan tawk lo Bawipa thluachuah la kan pek, na vel ngeihnak la kan pek, kan i lawm tuk hringhran. Tuni caan ah Bawipa nangmah kan in thangṭhat mi hna hi nangmah an lawmhtertu a si i nangmah kan in thangṭhat tikah kanmah thinlung zong ai thlen ve i nangmah muisam ko Bawipa a cuang chinglang mi na fale te kan si khawh nakhnga Bawipa hi kan i pumhnak zong nangmah kut chung Bawipa kan in pek. Kan i lawm tuk hringhran maw Bawipa tuni caan zongah CEBC Khrihfabu ca zong Bawipa thla campiak ka duh. Ka hin Bawipa senior pastor zong ai pum kho lo nangmah tu nih damnak rak pe hram ko. Bawipa a tuar innak cu minung tampi nih kan theipiak kho men lo sihmanhsehlaw a hngaltu tak a hmutu tak cu Bawipa nangmah na si caah Bawipa nangmah tu nih umpi zungzal ko. A pawngah nangmah na umpi ko. Bawipa damnak pe khotu Pathian nangmah na sinak kha tuni caan zongah Bawipa rak hngalhter ko, ṭhawnnak damnak rak pe ko tiah thla kan campiak. Bawipa a rauh hlan zongah damnak hmuh khawh nakhnga Bawipa thla kan cam i Bawipa a dam hlan chung zongah intuar khawhnak Bawipa nangmah rak pe hram ko law intuar khawhnak cu Bawipa nangmah sinin rami siseh law maw Bawipa nifatin tein a ruahchannak Bawipa Jesuh Khrih nangmah ra si zungzal ko tiah Bawipa thla ka campiak i lungkhua saunak Bawipa nangmah nih pe rian tampi nangmah rian thiang tampi Bawipa ṭuan khawhnak zong nangmah nih hmailei ah thluachuah pe ko law a caah Bawipa tatte khannak ṭhami tampi zong kan hmuh lai nakhnga kan theih nakhnga Bawipa nangmah nih na salpa umpi hram ko tiah thla ka campiak. Atu ah Mizoram lei ah Bawipa a kalmi Pu Thawng Lian Thang siseh, Pu Bawi Khar siseh, Reverend Ram Mawng Sana seh thla ka campiak hna. Maw Bawipa an caan an nunnak pe in atu zongah kan miphun hna ca an va kal tik zongah nangmah nih umpi ko hna morka an i citnak ah lam ah Bawipa nangmah nih tluannak pe ko hna law buaibainak vialte chungin khamh ko hna tiah Bawipa thla ka campiak hna. Khika an phanh tik zongah maw Bawipa ralzaam mi hna sinah siseh kan ram ah a tuarmi hna vialte thazaang pe khotu an si khawh nakhnga an dirnak in Bawipa an ṭhutnak in an tonak in an muisam mi nih an hmuhnak hna in thazaang tampi zong an hmuh nakhnga Jesuh min thluachuah ka pek hna. An i timhmi rian vialte zong nangmah nih tlin khawhnak rak pe hram ko hna law an ruahnak leng Bawipa thluachuah tampi rak pe hna ko law an rak kir tik i report hi Khrihfabu an pek tikah mi vialte lunglawmhnak caah siseh law maw Bawipa nangmah na rian ṭuan khawhnak ah kai telmi Khrihfabu an sinak ah ai lawmmi Khrihfabu zong an si khawh nakhnga thla ka campiak hna. Mizoram in damte zong an phanh i ka han innchungkhar hna zong an ton khawh nakhnga an cah thla ka campiak hna. Ka Bawipa, ka Pathian, tuni caan zongah ministry tampi zong CEBC nih an ṭuanmi cungah thla ka campiak ka duh hna. Bawipa, ka hin CE siseh, high school ministry siseh, youth ministry siseh, women ministry, men ministry, Bawipa an ṭuanmi vialte ah nangmah thluachuah pe ko hna law ministry hruaitu vialte zong Jesuh min thluachuah ka pek hna. An ṭuannak ah biataknak Bawipa pe ko hna. Minung caah kan ṭuan lo, kan Bawipa Pathian caah a ṭuanmi kan si tiah biataknak Bawipa thazaang chuah duhnak, i zuam duhnak, thlarau lei ah mah zong khah hmasa duhnak zong Bawipa rak pe hram ko hna tiah thla ka campiak hna. Kai lawm tuk maw Bawipa, ka a ṭuanmi staff, pastor, staff vialte hna zong thla ka campiak hna i an nunnak ah nangmah thluachuah pe chin ko hna. An nunnak hrim in thawngṭha bia a chim i Bawipa a hmurka zong nangmah thluachuah na pek hna i Pathian bia an chim poh Bawipa a lakin Bawipa siter hram hlah law mi nunnak a thlengtu, mi nunnak a hruai khotu, Khrih muisam cuanter khotu zong Bawipa an si khawh nakhnga nangmah nih fimnak, ṭhawnnak, damnak rak pe hram ko hna. Maw Bawipa Pathian rian cu mah pumpak lawng ṭuanmi si lo i Bawipa an chungkhar cio hna zong thluachuah pe hna law an nupi le te sinah seh, an pa le te sinah seh, maw Bawipa an fa le te hna zong nih nangmah an in theih i nangmah rian ṭuanṭinak thinlung zong an neih ve i maw Bawipa nangmah caah zaanghlei cu in Bawipa an nunnak zeizong vialte an pek tikah nangmah tu nih ministry ah Bawipa fruit tampi theipar tampi kan hmuh khawh nakhnga Jesuh min thluachuah ka pek hna. Kan lawm, kan lawm tuk hringhran. Tuni caan zongah ka Khrihfabu chungah maw Bawipa a dam lomi an um ahcun nangmah nih damnak rak pe hram ko hna. Taksa ah damnak Bawipa rak pe hram ko hna. Thinlung ah a zawmi kan um sual ahcun maw Bawipa retheimi hna le thilritmi hna ka sinah rau a timi Pathian nangmah numnak hi tuni ah rak hngalhter hram ko hna. Indiana maw Bawipa hika Indiana Khrihfabu silong in Bawipa pawngkam Khrihfabu vialte chung zongah thinlung ah a zawmi an um sual ahcun maw Bawipa nangmah tu an rak in fuh i nangmah tu an rak in panh i nangmah sinah Bawipa damnak ṭhawnnak Bawipa hmuh ṭhan khawh nakhnga ruahchannak tampi nangmah na pek hna khawh nakhnga Jesuh min Bawipa na fale vialte thluachuah ka pek hna. Maw maw Bawipa maw Bawipa na kan zaangfah hram ko. Kanmah lawng zeitik hmanh ah in harnak kan tong kho bal lo i kan pawng ah hin kan u kan nau a kan dawtu an um ko, kan pastor te a kan um ko, kan pawngkam ah hin chungkhar dawtu kan um ko. Mah pinah kan pawng ah hin Jesuh a um peng ko i amah cu thilrit mi hna, a misual mi hna caah a ra i a thiang lomi hna, a filhhnawmhmi hna, dawt awk a tlak lomi hna tiah ai ruatmi hna caah a ra ti Bawipa an theih i nangmah an in fuh nakhnga Jesuh min thluachuah ka pek hna. Maw Bawipa hika CEBC zongah ka hin khamhnak a co lomi an um sual ahcun maw Bawipa khamhnak na Bawipa nangmah nih an cungah rak tlunter hram hna law khamhnak cu Jesuh zumhnak thawng in a si i mah cu nangmah vel thawng lawng in a si. Mah zong hi kan u kan nau kan nu kan pa cio nih an theih i maw Bawipa nangmah fa kan i can tikah lunglawmhnak a hmuh nakhnga Bawipa thla ka campiak hna. Kan lawm tuk. Sumpa lengannak vialte nangmah ta si ko seh. Tuni caan zongah miharsa caah thawhlawm kan khawl Bawipa ka hmuh kai lawm tuk hringhran. Maw Bawipa hika hika Khrihfabu nih Bawipa an tuahmi vialte ah nangmah nih umpi zungzal ko hna law ramleng ah Bawipa ram chungah mi tampi a bawm khotu, mission tampi a thlah khotu, miharsa tampi a bawm khotu Khrihfabu an si zungzal nakhnga Bawipa thla ka campiak hna. Bawipa kai lawm tuk. Hika CLC zong Bawipa Life Center zong nangmah na hmanmi thluachuah na pekmi ka hmuh caah kai lawm. Spiritual awakening zong Bawipa ka hin an nei i revival zong tampi Bawipa ka hmuh caah kai lawm. Nupi ṭhitnak puai zong tampi an tuah Bawipa ka hmuh kai lawm. Maw Bawipa Laimi caah ṭhahnemmi santlaimi building na siter caah Bawipa na min kan thangṭhat. Hika hmun ah Bawipa a chuak a lutmi vialte Jesuh min thluachuah ka pek hna. Hi building Bawipa nangmah nih thluachuah nangmah nangmah na sunparnak umnak hmun si ko seh law maw Bawipa nangmah nih sunparnak na hmuh i Laimi tampi thluachuah hmuhnak hmun si zungzal nak hnga Jesuh min Bawipa thluachuah ka pek. Kai lawm tuk Bawipa a donghnak bik ah kan ram ca zong Bawipa thlacam ka duh. Maw Bawipa kan ram zong luatnak rak kan pe zau hram ko. Maw Bawipa a ngaihchiami hna Bawipa thinlung a kuaimi hna vialte kan ram ah kan tangtakmi vialte hna zong nangmah nih umpi ko hna law ralzamnak a ummi vialte hna zong nangmah nih rak hnem hram ko hna law maw Bawipa minung sinak cun ai hnem khomi le ai hnem ngammi zong kan si lo. Thiang Thlarau nangmah lawnglawng hi Bawipa a kan hnem khotu tak na si. Nangmah lawnglawng hi ruahchannak kan pe khotu tak cu na si. Cu ruangah cu maw Bawipa kan miphun hna vialte an ngaihchiatnak an tuarnak vialte rak hnem hram ko hna law maw Bawipa nangmah thawngin teinak kan hmuh te ko la ti zong rak hngalhter ko hna tiah thla ka cam. Maw Bawipa kanmah minung sinak cun teinak hmu khomi kan si lo sihmanhsehlaw maw Bawipa kan Pathian cu a nungmi Pathian a si. Kan Pathian cu maw Bawipa a cawl khomi a cang khomi ṭhawnnak vawlei zeizong vialte a sertu Pathian a si caah nangmah kan in bochan. Bawipa nangmah thawng teinak kan hmu la ti zong Bawipa kan zum. Maw Bawipa nangmah tu nih kan ram zong luatnak rak kan pe hram. Maw Bawipa kan ram zong nangmah thawngṭha karhnak hmun ah rak siter hram. Bawipa Kawlram vialte Bawipa nangmah min thluachuah ka pek i maw Bawipa nangmah na duhnak tlinnak hmun si ko seh tiah thla ka cam. Kai lawm tuk sunpar lengannak vialte nangmah ta si ko seh. Vancung ah na duhnak tling bangin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Maw Bawipa kan miphun hna nih nangmah rian tampi kan ṭuan i nangmah thawngṭha kan karhnak caah si ko seh tiah Bawipa thla ka cam. Sunpar lengannak vialte Bawipa nangmah ta si ko seh. Hika CEBC Khrihfabu ah rian a ṭuanmi vialte cungah Bawipa kan lawm i hmailei ah Bawipa tam chinchin hi Khrihfabu zong rak hmang hram ko tiah thihnak in tho ṭhanmi Jesuh Khrih lang bochan thla ka cam Bawipa ka Pathian. Amen. kan ngai tawn lo. Mawi relmi ni Kanaan ram an kal lio ah hruaitu Pathian cu an thil ṭheo tawn. Bawipa minung kha an si caah hlawt hai loin Bawipa nih cun a zungzal in a hruai ko hna. Bawipa an thil caan ah harnak an cung a tlung. Lungdong loin an kal. Bawipa pekmi Kanaan ram nuam cu an phan. Mawi relmi ni Kanaan ram an kal lio ah hruaitu Pathian cu an ti ṭheo tawn. Bawipa minung kha an si caah hlawt hai loin Bawipa nih cun a zungzal in a hruai ko hna. Sile hmaisabik ah caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Tuchun amah Pathian thangṭhat awkah rak chuakmi zumtu u le nau vialte nan dihlak cungah kan i lawm i tuchun ni tiang tu tiang caan a kan hmanpiaktu caan a kan hmanpitu vialte hna nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Hika hmun ah Khrihfabu caah thla kan campiaktu Reverend Van Lian Ceu cu le chungkhur khar cung zongah tampi lunglawmhnak kan ngei ti chim kan duh. Culawng silo hika hmun ah kan LEM kan minister Reverend Dr. Van Bawi Kam cung zongah hin tampi lunglawmhnak kan ngei. Tuchun ah kan chimmi kan cawnpiakmi te hna kha a herh tukmi a ṭha tukmi practical bak ah kan herh tukmi si i an kan cawnpiakmi te hi an ṭha tuk kan i lawm taktak ti kha lunglawmhnak van chim kan duh. Kan nu le hna zong nan caan hmannak a ṭha tuk. Nan kan nun bak ka ti ka cu le na nan cungah kan i lawm ti kha hika hmun ah lunglawmhnak van chim ta kan van duh ṭhanmi si. Sile kan dihlak in rel ṭi hna sih law ti ka duh pah. Tuchun i ruah ṭi hna sih ti ka duhmi cu Pathian thil zohkhenhtu ti khi a tlangtar cu hong si hnga. Pathian thil zohkhenhtu ti si i Mirang holh khan cun stewardship ti si i a leh ning phunphun in men lai nain Pathian thil zohkhenhtu ti ah hin van leh ka duh i cute cu nihin ni caan ah ruah ṭi ding in ka van i thimmi si. Bible ca hmun khat ah kan rel ṭi hna lai. Sile ai hlat pah le rel kho lomi zong nan um kho men ti nanmah thiam ning cio tun si ko seh law Mathai 24 45 khin rel ṭi hna sih. Cu a si caah aho cu dah zumh awk a tlakmi le a fimmi sal cu a si? Cu bantukin zumh awk a tlak i a fimmi sal cu na bawipa nih a sal hawi zohkhenhtu dingah a caan hmaan tein an rawl a petu dingah a chiahmi kha a si. A bawipa nih a tlun tikah a rian a rak ṭuan lio te ah a run thlahmi sal caah cun lunglamh awk a va si dah. Cu sal cu a bawipa nih a ngeihmi thil vialte zohkhenhtu ah a chiah hrimhrim lai, tiah kan chimh hna. Sihmanhsehlaw cupa cu miṭhalo a si ahcun ka bawipa cu a ra chom rih lai lo, tiah a lung chungin a ti lai i a sal hawi kha a ṭhuat a den hna lai i zirip pawl hna he khan an ei an dingṭi lai. Cun a bawipa cu nikhatkhat cu aa rin lo caan le a hngalh lo caan ah a rak tlung lai i a bawipa nih cun a sam cikcek lai i midepde pawl umnak hmun ah khan a umter ve lai. Cuka cun a ṭap lai i a hacang aa rial lai. A pahnihnak, Khrihfabu i kan tlangtar zong kha a simi kha si. Kan hmuh ahcun hmunkhat te kan rel ṭi lai 25 14 in Voi tiang ka si te lai. Atu kan van tarmi tiang ka si te lai. Sile hmunkhat te rel ṭi hna sih. Vancung pennak cu khualtlawng i aa thawhmi pa bantuk a si. Lekha a kawh hna i an thilri kha nan rak zohkhenh lai tiah a ti hna. Anmah le an thil ti khawh ning cio khan ngun tangka a pek hna. Pakhat cu 5000, pakhat cu 2000 a pek i pakhat cu 1000 a pek. Cun khualtlawn ah cun aa thawh. 5000 a hmumi sal nih khan tangka cun chaw a let zau i a dang 5000 a miak a hmuh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in 2000 a hmumi pa zong nih khan a dang 2000 a miak a hmuh ve. Sihmanhsehlaw 1000 a hmutu pa nih khan cun vawlei a cawh riangmang i a bawipa tangka kha a va thuh. Caan saupi hnuah khin an bawipa cu a rak tlung ṭhan i an tangka hmannak kong kha felfai in a tuahpi hna. 5000 a hmumi sal kha a rak lut i a dang 5000 a rung pek. Aa thawh i, Bawipa, tangka 5000 na rak ka pek. Atu cu zohhmanh, a dang 5000 zong ka rak chuahpi, tiah a ti. A bawipa nih cun sal ṭha zumh awk tlak sal na tuahmi cu a ṭha ngaingai. Tangka tlawmte na lehthelnak ah zumh awk tlak na si. Cucaah tangka tampi tawngthamtu ah kan chiah lai. Rak lut law ka lunglawmhnak hi rak i hrawm ve, tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thang thluachuahnak kan pek piak ko seh. Sile thla cam ta lai. Hallelujah cungnung bik kan biakmi kan Pathian Bawipa tuchun caan zong nangmah thangṭhat kho ding in Bawipa caan ṭha na kan pek caah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Tu caan zong ah a nungmi na bia i ruah ṭhan ding kan i tim. A chim a phuangtu Thiang Thlarau nangmah hong si lila law kan thinlung a rian a ṭuantu nang hong si lila law hi na bia kan theihnak thawng a chimtu keimah thawng kan dihlak caah nangmah lei kap ah Bawipa kar kan hlannak le na duhnak hngal nunnak kan hman khawh nakhnga na bia Bawipa pumpak cio kan nunnak ah rian ṭuan hram ko seh tiah Bawipa thla kan cam a si. Kan caan a tangmi na kut ah kan in chanh. Jesuh min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Zaangfahnak tein pakhat pahnih hal ka van in duh hna. Inn neimi paohpaoh nan kut thlir ta hna ko zaangfahnak tein inn neimi paohpaoh sau deuh man ka thlir piak ta aw inn neimi paohpaoh ah nan rak ngei viar hna hme ti u. Motor neimi te a nei lomi hna kan um sula ti ka phan ca se motor neimi paoh nan kut thlir tuah hna ko motor neimi ah nan ngei viar ti. Motor nan ngeih le inn nan ngeih le ngeih lo hi tu chun ah kan zoh tuah lai ti hi tu chin caan chim ka duhmi si. Le kan ngeihmi hi zei si timi hi tu chun ni caan ah Pathian bia in zoh tuah si ti ka duh e. Cucaah cu te cu ka van in thirter nak a si. Pakhatnak ah van langhter ka duhmi cu atu i Pathian thilri Pathian thil zohkhenhtu timi stewardship kan timi stewardship kan timi hi zeidah a sullam si ti si ahcun minung tampi nih definition define an tuah cio i a sullam an leh cio. Mah cu an lehmi chungah cun pakhatnak cu stewardship timi cu zeidah si ti si ahcun mipa pakhat nih thil pakhat a ngeih. Mipa pakhat nih thil pakhat a ngeih le cu a thilri a ngeihmi vialte cu na zoh na khenh lai tiah ṭuanvo a pek i phundang sim ahcun taking care zohkhenh khi a si. Stewardship timi cu a definition ka chim si ahcun zohkhenh, cun rak tawlrel, cun karhter, mah khakha stewardship kan timi cu si. Phundang kan chim si ahcun Pathian thilri a zohkhenhtu, Pathian thilri zeitin a tawngthamtu le a karhtertu khakha stewardship tiah kan hun timi cu a si. Kha kan fiannak ding chim ning lo Amazon rianṭuanmi lawng te nan si ko tampi kan sin hna lai mu Amazon kan fiang bik lai. Amazon ah Indi 1 2 3 4 te kan um cio le mah hi kai nan rianṭuannak ah hin rianṭuantu kan um, supervisor kan um, zeidah si HR pawl nan um, cun manager nan um. Le kha Indi 1 i ummi vialte, Indi 2 i ummi vialte, company ummi vialte nan manager te nih hin. Tihin kan ṭuan lai, tihin kan ṭhu kan dir lai ti vialte rian ṭuan ning kong pawl vialte an in chim hna, an in cawnpiak hna i lam an in hruai hna, chet lamaw ti a phunphun in an in zohkhenh hna, an tawlrel dih. Khua zong an khan, lai zong an rel ko, lai relnak nawl an nei. Sihmanhsehlaw kan theih dingmi cu Amazon ngeitu an si lo ti kha kan theih hau. Nan company headset le maw tlang an tla tu na manager vialte a ṭuantu hi an tawlreltu an zohkhenhtu hna le headset le maw tiah manager manage vialte a tlaitu an si ko nain company ngeitu an si lo. Company ngeitu CEO cu company ngeitu cu midang a si ti kha chim ka duh. Cu company pa nih company mirum pa pi nih company cu a ngeih ko i a company ah khan manager kha a khanh hna i hi ka tangka hi nan karter lai, nan karter lai, nanmah nih tawlrel u ti hna le a pek hna le cu nih cun an tawlrel i cu manager pawl le a chung i rianṭuanmi pawl nih zeidah an i zuam ti si ahcun mirum pa tangka karhter kha si. Mirum pa a ngeitu pa CEO pa tangka karhter kha an rian si. He chitmaw ti an ṭuan le anmah thiam ning strategy a phunphun rian an ṭuan i sikan an sui, rian ṭuannak a phunphun performance an tuah i an ṭuan i mirum pa a ngeitu pa tangka karhter si. Sihmanhsehlaw a ṭuanmi pa zong kha aa hlawk ve ṭhiamṭhiam. Kha manager pa chung rian ṭuanmi zong lahkhah ṭha te a pek hna i benefit ṭha ṭha a pek hna i an herhmi vialte a pek hna i company ngeitu pa nih a tangka a si nain cu a tangka lila i zei kan ti lai, khansa khun ka ti lai ti rak khi rak ei ve nak le rak te ve nak le kha vialte cu kha a rian ṭuanmi minung nih khan tlamtling tein a pek a hrawmh ve ṭhiamṭhiam ti kha van langhter ta ka duh. Cuti tiah a neitu cu manager an si lo i an CEO tu kha a si ti kha nihin ni caan i a um tuning van langhter ta ka duh. Cuti si ah Pathian bia an zoh tu a si lo. Zeizong vialte, zeizong vialte atu i kan ngeih kan timi zeizong vialte hi aho ta set dah a si timi hi Pathian bia an zoh si. Pakhatnak ah Psalm hika chung i Bible ca kan luh hlan ah chikkhat te a cung ah van pir ta ning la. Genesis a ngan pakhat kan zoh a si ahcun Genesis chung a ngan pakhat ah zeidah kan hmuh ti si ahcun Pathian nih van le vawlei le zeizong vialte hi a dihlak in Bawipa nih a ser hna ti. Cucaah cun nihin i kan umnak kan vawleipi kan timi le kan cung i nika thlapa kan timi le vawlei dang vialte, universe vialte, vawlei dang vialte kan timi le a phunphun i kan hmuh khawh lomi vialte, a ummi vialte, a zeizong vialte hi Pathian nih a sermi lawng te a si. Muihnak ceunak kan timi vialte, nihin i kan dawpmi thli vialte tiang zong hi Pathian nih a sermi lawng te a si. Thingkung saram kan timi vialte le vawlei tang i ummi zeizong vialte kan timi vialte hi a dihlak in Pathian nih a sermi lawng te a si. Pathian nih a sermi lawng te a si caah Pathian ta a si ti kha langhter ka duh. A pahnihnak ah Genesis i kan van zoh ṭhiamṭhiam ahcun zeidah a han ti ti sian atu cu minung kan ser hna lai i anmah cu kanmah mui lo in kan ser hna lai ti. Kanmah mui lo in kan ser hna lai ee. Toyota company pawl nih, Toyota company nih motor pakhat a thar an ser. Tahchunhnak ah motor pakhat a thar an ser le cu motor thar cu design ai dawh takmi cu an ser le an chuah. Sihmanhsehlaw kha Toyota tazeih brand khan khi ka dangdang company vialte pawl nih, motor sertu company dang nih sernak nawl an nei lo. Zeicahtiah Toyota company nih a sermi a title phundang ka chim sian Toyota company nih anmah nih design an tuah, an tuah i an sermi a si caah anmah kha a ngeitu an si. Kannih Kawlram tu a tu kha design kan lak le phunphun kan va ser va ser le mu a cozah ning cun mah kha a ngah hnga lo, permission ṭha te lak lo hnu ahcun chuah khawh a si lo. Zeicahtiah a ngeitu kha cu company cu a si. Cu ve bantukin vawlei cung i hrinmi minung vialte hi Pathian nih zei si, amah muisam lo in a kan ser i amah ta kan si timi ṭazaih bunh in Bawipa nih sermi kan si ti kha langhter ta ka duh. Cucaah Pathian nih minung a ser tikah hin amah muisam lo in a kan ser tikah hin phundang i ka chim si ahcun God ownership timi Pathian nih nanmah hi cu aho ta hmanh nan si lo, kanmah mui cuang sermi nan si caah kanmah ta nan si hi ti kha Pathian nih hmelchunhnak caah kan sermi pakhat a si ti kha langhter ta ka duh ṭhanmi si. Salm 24 hi zoh hmanh u. Salm 24 dal khat ah vawlei le a chung ummi vialte, Vawlei le a chung i a ummi thilri vialte, vawlei le a chung i a ummi minung vialte hi a ti, a dihlak in Bawipa ta a si. Ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Korin kuat khat te cu Sam ah a chimi Korin kuat khat ah dal hra cang 20 le cang ruknak ah a nolh ṭhan i vawlei le a chung ummi vialte hi Cathiang nih a ti bantukin Bawipa ta lawngte an si tiah a kan cawnpiakmi kan hmuh. Salm 89 11 zongah a kan cawnpiak ṭhanmi cu zeitindah a ti ti si ahcun vawlei hi nangmah ta a si, na ta a si. A chung i ummi thil vialte zong hi Bawipa nangmah ta a si. Zeicahtiah nangmah nih na sermi lawngte an si i nangmah ta lawngte an si ti kha 89 Salm chungah kan hmuh. Korin kuat khat dal ruk caang 19 caang 20 ah kan hmuh khomi cu nan pum cu thiang thlarau bia kan si kan hngal lo maw a ti. Cun nannih cu a man in cawkmi nan si. Nannih cu zeiti nanmah ta nan si lo, zeiti Pathian ta nan si. Ngai ngai takte ti lo ka pum nai ti lemang mi hmanh daw nangmah pum si lo cu Pathian nih a man in an cawkmi si. Pakhatnak ah Pathian nih an serpiakmi si. A pahnihnak ah Fapa Jesuh in an cawkmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nai uar tukmi na pum zong hi nangmah ta si lo. Catluk ka body na rong rak fit cu e tiah gym na kal in na body na van i uar tukmi te zong hi a ngai na nangmah ta si lo. Pathian ta ṭhiam ṭhiam a si ti kha ka zuam hmun ah van langhter ta ka duh mi si. Hakai a ngan pahnih a hme pariat ah nihin ni nan i oihmi sui hi hi nan i oihmi kha ai tia cio lai lo, nan bu kut in nan hrukmi zong kha ai tia cio lai lo, nan i oihmi sui mu nihin ni ti nan ngeihmi ngun vialte hna zong hi Bawipa ta a si ti. Nihin ni nan ngeihmi sui vialte zong hi aho ta si ti? Pathian ta ṭhiam ṭhiam a si ti. Cucaah nihin ah kan i hrukmi, kan hmanmi, kan i chiahmi, kan thingkuang chung i kan chiahmi, kan kut kan ke kan ṭamnak sui le ngun chawva kan timi zong hi a ngaingai te ti lo ahcun a dihlak Bawipa ta a si ti. Nan chaw nan va ti, nan bank chung i nan chiahmi vialte zong a dihlak keimah ta a si ti. Nan umnak, nan inn, nan lo, nan zeizong vialte keimah ta lawng te a si ti. Kan chim hna lai Salm 50 pakhat i pahran hlei khat ah a chimmi cu ramlak i a tlong komi ramsa vialte zong khi keimah ta a si ti. Vancung i a zuangmi va vialte zong khi keimah ta dihlak keimah ta lawng te an si ee ti. Vawlei le a chung i ummi saram vialte, a nungmi vialte tiang hmanh khi keimah ta lawng te an si ee tiah khan hika Pathian bia nih hin sawma Salm sawma a kan cawnpiak mi si. Biathlam a ngan pali, Biathlam a ngan pali a me 11 ah zeizong vialte a sertu le a ngeitu hi Bawipa nangmah na si caah nangmah lawnglawng hi zeiti sunparnak pek awk taktak le upat awk pek awk taktak cu na si ee. Hihi Pathian bia nih a kan cawnpiak mi si. Cucaah tampi chim ding kum ko Bible caang ah lak ding tampi um nain kha vial ca zapa ko ruah tiah ka ruah. Cucaah cun ka chim duhmi cu ka zukan ah phone ka duhmi cu nihin i kan ṭhut kan umnak kan timi universe pi le vawlei pi le van le vawlei zeizong vialte kan timi zong hi Pathian nih a sermi si i Pathian ta a si i a chung i ummi ceunak muihnak kan timi kan thaw kan dawpmi te kan timi vialte zong kha Pathian ta dihlak a si i vawlei cung thilri vialte zong hi Pathian ta dihlak a si i a chung i a ummi a tlonglengmi zong hi Pathian ta lawngte kan si i kan kut kan ke cung i a ummi kan timi sui le ngun vialte tiang zong hi Pathian ta lawngte a si i zeizong vialte hi Bawipa ta a si ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi te chim ta pakhatnak ka duh si. A poinak cu kanmah ta a si lomi mah ta si duh tuk hi sual hrampi pakhat le tluknak nganpi a si ti kha langhter ta ka duh ṭhan. Lucifer timi hi Pathian nih vanmi a ser hna i vanmi lakah a ngan bikmi ah a chiahmi cu Lucifer a si. Deire arfi ceu ti zongah morning star ti zongah kawh a si. Lucifer kong kha cu kei chim pah cang i. Mah cu Lucifer cu dah Pathian nih zeidah a khan ti si ahcun manager rian a pek. Cucaah kan thinlung ah um seh ti ka duhmi cu vawlei cungah hin zeizong vialte ownership timi pakhat lawnglawng um. A ngeitu taktak timi minung pakhat lawnglawng um. Vawlei le van le zeizong vialte zeizong vialte a ngeitu hi Pathian pakhat lawnglawng a si. Cu pa pakhat lawng cu zeizong vialte a ngeitu a si. Sihmanhsehlaw cu pa tu nih cun lei si a fale hna kha siloah pakhat khat kha cu a thilri a ngeihmi vialte cu zohkhenh hna u law ti, karhter hna u law, hmang hna u law tiah ṭuanvo manager bantukin a pekmi tu ceu khi kan si. Cucaah Satan nih minung ser rak si hlan ah Pathian ralkap bu Pathian nih vancungmi hna ah hi Satan cu Lucifer cu zeidah a pek ti si ahcun cu a ngeihmi vialte manage tuah kho ding ah a pek. Vanmi zong tampi a pek hna i a kuttang ṭhithruaimi vialte tor le cheng a pek hna i sui le ngun le chawva vialte ṭamnak phun zakip in Bawipa nih cu Satan cu nawl neihnak a rak pek bal ve. Sihmanhsehlaw cu Satan nih cun dahawh Pathian rianṭuantu manager ka si ti hngal lo khan zeiti kha Pathian tluk si ka hramhram in ai tim ti cu. Phundang ka chim si ahcun aw owner si ka ai tim ve cu. Satan nih hin amah nih ngeihmi amah ta bak ah ser a timh ve cu. Cu caan zeidah a tuah? Vanmi ralkap bu ka party ai ser ve hna cu. Pathian kan do ve lai i Pathian tluk kan si ve lai. Pathian tluk ah kai cang lai i Pathian kai can rawraw hnu cun hi thil vialte ka ta an hong si lai ti ka doh. Satan nih ai timh ve cu. Satan nih hin amah Pathian ta si komi kha aa zohkhenhtu men i diriam loin mu amah cabuai amah a inn le a lo amah pennak ser a hon i tim i cucaah cun Pathian nih zeiti zumhtlak lo sal phundang ka chim si ahcun mu thongkhat pa bantukin zumhtlak lo sal hi thil vialte tawngthamtu ah kan chia le nai thawh riangmang le keimah ka duh ning i zohkhenh loin nai lak riangmang le keimah tu lehlam cu dohnak ka timh caah hin zeiti kha a ngaihmi kha chut te ka lam kha a ngaihmi vialte ka thongkhat pa kha chut law midang pek salai ti cu. Cucaah cun Satan i a nawl ngeihnak vialte le a pennak vialte cu Pathian nih a chuh le ti. Mui lakah va hlonh u, i huat len seh. Phunnak chim seh, mui lakah va hlonh i huat len seh ti le Satan cu vanmi hna nih Pathian ralkap bu nih an i lak riangmang i van le vawlei karah an hlonh i Satan cu nihin ah hi dirhmun a hong dirnak a si ti kha langhter ta. A pakhatnak manager, Pathian chakengtu, a pakhatnak zumh a tlak lomi, amah ta si lomi, mah ta si ai tim zungzalmi, keimah ta ti ai ruat peng i, keimah ta, keimah duhning ka hman lai, keimah nawlngeihnak tangah um seh ti a ruat pengmi pa Satan kha tlaih i hlonh a tong ti kha a pakhatnak bik ah Satan nih van chim ta ka hon duhmi si. Luka ngan 12 ah mi Luka ngan 12 a hme 16 ah mipa pakhat pa kha um, mirum pa. Lo a tua le a lo kha vui ngai. A lo kha a hung vui tuk le amah le mah cu a ni thluahmah le voi khat cu maw mi thluachuak pa, maw mirum pa, maw mi thluachuak pa, i lawm tuah, maw ka nunnak i lawm, maw ka nunnak i lawm tuah. Zeicahtiah hi ka lo vialte a vui thluahmah i ka facang ka rawlruk nih a tlum ti lo i ka business a sang thluahmah, atu hol ka chim sia ka stock he a kai thluahmah le maw i nuam tuah. Ka hon zuar lai i ke vialte he ka pay off dih la le mirum pa tiah Laimi pawl nih an ka ti lai le CEBC Khrihfabu pawl nih hin ka hmai ah an luan i khun cang lai le ti bantuk khi mah a va ruah hnga. Maw mirum pa i lawm tuah van i ti ciammam le a dang business ka tuah rih lai, thlam ngan pipi ka sak lai le facang ka rawn thluahmah hna lai. Khristu ka cawk lai le tor le cheng in ti phun khi te si ve ko la phun phun ka cawk lai le ti le a van i ti thluahmah le lunglawm takin ka tangka ka thilri ka ngaihmi vialte van ti ciammam lo. Cuahcun Bawi Jesuh Khrist tahchunhnak bia a chim si. Bawi Pathian nih a zan ah a chawnh ee ti. Maw mirum hrut pa tu zan ah na thi lai ti. Na seikujin vialte ka facang ee, cu e khai ka stock ee, ka market ee, ka tangka ee, cu e khai na timi vialte hi tu zan ah na thi lai le na ngeihmi tangka vialte an i cuh la ti. Na tu le pawl, na nupi le fale pawl a dang pawl nih khan an i cuh la ti nak si ko caw. Laimi zong tampi kan salam kan van thih lio cun kan ngaihchia nain kan van thi zarkhatnak van di cun khe ngeimi kha ba ah thla ni za ciammam le khen tak ver la dih ko. Mirum hrut pa ngeihmi na ngeih ṭung lo ti kha hika hmun ah Bawi Jesuh Khrih nih a kan cawnpiak mi te a si. Satan kha ai cinet lo le amah nih a ngeih lomi ngeih ai timh tikah Pathian a chuh tik i Pathian nih sal ṭhalo a ti a hlonh tikah ai cinet lo le zeidah tuah ve kan ti si ahcun Evi le Adam kha Pathian nih a ser hna i dum chungah hin a dihlak nan ei khawh ti. Eden dum kan serpiak hna le saṭil arva an khat le thingthei vialte a khat le nan um lai zeiti nan zoh nan khenh lai, nan karhter hna lai i nan thlawh nan vuat lai, nan zohkhenh lai ti kha Pathian nih Evi le Adam kha a pek hna caah hi dum lai i ummi thingkung hna hi mi tawng lai ci u, zeicahtiah ti keimah ta a si a ti. Ka ta si ca hin tawng hlah u. Cu nan nih ca chung tu a um lo thil dangdang vialte cu nan duh tawk nan tong khawh nan ei khawh nan din khawh ko a ti. Sihmanhsehlaw zeiti a ngeitu cu keimah ka si ti ka duh owner taktak a ngeitu cu keimah ka si philh hlah u. Cun a lai ta zong hi tawng hlah u keimah ta si hi aw ti kha Pathian nih chimh bak mi hna si. Satan theu kan ti cu a zia te ka tlau lo le a voi khatnak i amah zuam ai zuam i owner ai cu i aa ngah khawh lo i hlonh a si hnu khan a dawt tukmi a fa Evi le Adam kha a va tukforh hna le nan thi lai lo Pathian ta kha hei tawng u ti caw Pathian nih ka ta a timi dum lai fang i ummi khi va kal u la va tawng u la va la va ṭo u la ei u la zeiti amah bantuk nan fim ve ko lai cu te an hlan hna ca pei si ko cu ti kha Satan nih a fial hna cu. Phundang ka chim si ahcun Satan nih khan Evi le Adam kha Pathian ta ownership timi Pathian ta kha daw va cu ve ding le va lak ve ding in a fial hna cu. Evi nih lo ko a lak le hon ei tikah chiatserhnak la tu bantuk kan tonnak a si. Cucaah cu thawk cun Adam i Adam Evi le Adam i hrimmi tefa vialte hi ka ta ti kan uar dih. Kan pu Satan nih khan Evi le Adam kha a hlen cang hna le cu hna thawk cun nihin ni tiang he kan si dih le kan ta ti kan uar dih. Ar kan uar lawng kha sal a ruah zong kan i ruah taktak. Na nunnak zong nangmah ta dawh nai ruah cu. Na nupi zong nangmah ta nai ruah. Na pasal zong nangmah ta na ruah. Na fale hrimhrim cu nangmah ta bak na ruah hna le ṭhan ṭha tuahter bak na duh hna. Na duh ning paoh um hna seh ti na duh hna. Zei ruangah na ta na ruah caah a si. Kan chaw kan va kan thilri vialte kan zeizong vialte zong hi kanmah ta kan ruah dih cikcek. Cucu cu cun pakhat hnu pakhat a hong rami a hong si ti kha langhter ka duh. Taktak le a ngaingai te ti lo ahcun you own nothing. Zeihmanh ngeimi na ngei lo. Nihin i inn nei pawl tu kan chimmi kha mu inn nei na kut thlir ka timi nak ah nan inn si lo. Nan inn si lo. Ho man inn neimi nan um lo. Motor ngeimi zong kan um nei kan um lo. Kan nunnak zong kan mah ta si lo. Atu ke kan nunnak kai ti lemang ve hi mu. Bawipa kan nunnak ka ti kan nunnak si lo. Pathian nih a ka hlanmi nunnak a si. Neimi kan ngei lo cu le nau hna. Pathian te nih kan kan hlan ko cu. A ṭhat tuknak tu cu manager level in an kan hlan. Tawng tham hna seh ti ko. Manage tu hna seh ti, hmang hna seh ti. A herh ning in tawlrel ko hna seh ti bak. Sihmanhsehlaw aho aho duhnak in dah kan hman lai? A neitu pa duhnak in hmang hna seh ti dawh kan duh cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Dawmi nu le pa u le nau hna. A ngaingai tak te ti lo ahcun kan nunnak hi kan thih lai ruahmah ah kan dam lo tikah sizung sekhan kan panh le nikhat te zei kan ti hnga oxygen kan phoih piak hlah u nikhat te zong hi kan bunh piak ko ti kha kan hal lengmang mi hna si. Kan nunnak nazi pakhat te le nikhat te soh ding hmanh ah kan i zuam nain kanmah nih kan i soh khawh ṭung lo. A zei ruang ah dah kan soh khawh lo? Kan nunnak kan ta si lo caah si ko cu. Kan ta hi seh kan duh kan zam mai ko la caw. Kan hei zam la la kum khat thi ding mi nak kum thum na kan hei soh tak la. Kan hei zam mai ko la kan duh kan kan nunnak zong kha. Ngai ngai tak te kan tak kan zawt zong ah kan mah kan i damter kho ṭung lo. A ngai ngai tak te kan ngandamnak zong hi kan mah ta si ṭung lo. U le nau hna kan mui hmanh hi aw kan mah ta si lo kan pum zong hi. Kei ka mui hna rem ka duh ngai na zei te ngai ngai a rem kho lo. Cu si ko cu nan si ko la cu. Rem nan duh ngai ve ko lai. A thar bak hin mu a thar bak hin van thlen pat zong hin nan duh ve ko lai na kan ta kho ngai ngai lo cu. Kan mui le kan sam le kan pum rua te zong kan rem kho ngai ngai mi um lo. A zei ngai ngai kan tuah kho mi khum lo. Tahchunhnak ah mu ngaihchiat tuk lio a si ko bu khin tahchunhnak ka langhter bia mu kan fiannak ding ah Thantlang khua hi Thantlang minung ka si ve caah kan i lung kan i uar tuk ve caah mah chuahkehnak khua le ram kan ti caah sui khua kan ti chel ngun khua kan ti chel a phunphun kan ti biazai zai khi kan lo le hla ṭha ṭha in khe chut lo kan phuah le kan dawt tuk ve kan i ngaih ve nak kan chuahkehnak a si caah si. Cuka cun zei si inn nan sa cio cu a cheu le bang cu inn thum in li nei mi hna nan um kho. Atu ah Thantlang vai ah cuti ka ti tikah nan thinghang hlah u. E Thantlang inn kang cu zing ka kan peu tiah minung pakhat hna inn thum hna ngei mi hna nan um inn li nei mi hna nan um ko caah inn he chat mo nan sak van bawipa hna hi kan chat chairman pa hna hi he chat le mo inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha sak sak ding a si. Sinain kan ta si maw a si lo. Hi miṭhep ka ram he a ciam dih ko hi. Na ta na ram na thilri siseh law na protect khawh men lai cu a zei hmanh kan tuah khawh mi um a ciam le a ting thong thong in kan ti ka in hi zuar ning la ting thong thum ting thong li sala kan ti mi vialte hi Vutcam ah an cang. Nihin i na umnak na inn na lo na motor car na tangka vial na thilri vialte hi zan khat bak ah khan vutcam ah a cang kho dih. Na fanu na fapa vialte hna zong vutcam ah zan khat an cang kho dih. Zeicahtiah na ta si lo caah si. Nangmah ngeihmi si lo caah si. Na control kho lo. Nangmah nih a zeitik hmanh control zong na tuah kho lo. A control khotu cu Pathian lawnglawng a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cuti si ah ziah unau nangmah ta hman in na hman ne. Na nunnak bak in nangmah ta hman bak na hman. Ka nunnak bak in keimah ta hman ka hman. Keimah nawl si ko mei bia kan chim tikah ka kong ah hin zeiti ka kong ai thlak lo a ho man ka kong ai thlak lo keimah nawl a si. Ah ka ti top ko. Na kong cu i thlak hlah na kan ti tak nangmah nawl ti na chim duhnak cu nangmah cu a ngeitu bak ah nai ruah le na nunnak kha nangmah ta nai ruah le a ngai ngai tak te ti lo ah cu ti na tinak ruang cu nangmah ka pei nangmah ta nai ruah cu na nupi zong hi ka duh ning in thu dir na ti lengmang nak ka duh ning na si lo caah kan mak la na tinak vialte le kan pa hi ka duh ning si lo caah kan mak la na tinak le na fanu le na fapa na duh ning an si lo ruangah na ṭhawl hna le cun thil dangdang ruangah na chawva kong zongah keimah nawl keimah ta na tinak ruang cu zeizong vialte keimah ta ti bakah naa ruah sual caah khan a si ti kha ka hmun ah van langhter ta ka duh mi si. A poinak cu keimah ta ti i ruah hi a poi tuknak kan chim ta hna lai. Zeizong vialte keimah ta ti nai ruah hnu ahcun nangmah kha a lu bik nawl ngeitu na si peng. Nangmah kha a lu bik nawl ngeitu na si peng. Na nunnak zong hi nangmah ta nai ruah caan na duh paoh na nunnak si. Na nunnak hi Pathian ta a si ti hi hngal la cu fiang la cu na duh ning na hmang ngam bak la lo. U le nau hna na lungtlin lo ah na lungtlin lo ah na lung a dong i na lung a don tikah na nunnak zong kha nai lak mei ko. Mah le mah hna kan nunnak kan i la mei ko. Cun a fawinak in chim ahcun kan nupi le kan fale te hna, kan pasal te hna zong kan lung a tlin lo tikah kan duh ning an si lo ah kan duh le kan vuak mei, kan duh le kan phomh mei hna, kan duh ning paoh kan tuah mei hna, kan duh le kan ṭhen mei hna. A ruang cu zeizong vialte hi kanmah ta kan ruah i kanmah diriamnak kanmah lung kan tong hna seh ti hi kan duh dih. Khakha kha ruang a si. Ka ta ti nai ruah le cangka zeidah rak lut? Satan thinlung a lut cu zeidah lut? Nai phorhlaw. Na inn khi ka inn ti na ruah le cangka ke cu inn ngei ka si ti nai phorhlaw colh. Na bank chung i tangka vialte khi ka ta ti nai ruah caah khan kei cu tangka nei ka si ti naa ruat colh. Sui le ngun chawva tampi na inn i um ruang na thingkuang um ruang ka sui ka ngun na ti ruangah khan mirum ah nai ruat. Thilri vialte zeizong vialte cu si tikah nai uah khani khan phorhlawtnak a chuahter pa ngei a chia. Cu ve bantukin kam khat lei ah ka ta ti nai ruah tikah nai ruah tukmi ka ka ta ka innpi ti na ruahmi inn kha a kangh tikah na lung a rawk. Ka phaisa vialte na ti vialte business na tuahmi vialte na hong sung dih tikah khan na lung a rawk i na depress na stress na depress i nun hmanh na huam ti lo biakinn panh hmanh na huam ti lo. Thil pakhat kan na tuahmi na tlamtlin lo tikah a si paoh in si ko cang seh na ti le na pum hi zudinnak le hor duh cuainak le duh paoh va si ko cang seh tiah na pum hi na hman. Cucu keimah ta ti naa ruah peng caah a si. Na sungh tuk hmanh zongah khin oh ka nunnak te Bawipa ta a si ti kha hngal law thluachuah Bawipa nih tampi an hrawm zongah khin Bawipa ta a si ti hi hngal law Bawipa hmaiah toidor tein na um kho ko lai ti hi Pathian bia nih a kan chimh a kan cawnpiak mi te a si. Job Job kha nan hmuh i Job kha tuak hmanh u a fanu fapa dawdaw a ngeih hna la cu fanu fapa dawdaw cu nikhat ah an pahra ning an thi dih. A ngeihmi saṭil arva vialte a ngeihmi vialte a chawva vialte kha a dihlak in zeiti an thi dih an lo tlau dih. Cun amah a mipum hrimhrim zong kha ka ta ti ruahmi pum hrimhrim zong kha zawtnak hmarung nih a tlunh dih i khati bak khan Job kha nunnak a tuarmi si. Sihmanhsehlaw Job nih a fianmi cu zeidah si ti si ahcun keimah ta an si lo. Bawipa nih a ka pek i Bawipa nih a lak ṭhan a ti ko. Bawipa pekmi a si, Bawipa nih a lak ṭhan, Bawipa nawl a si ti, Bawipa min thangṭhat si ko seh a ti cu. U le nau hna. Job nih hin a fian ngaimi cu ngeimi ka rak ngei lo hi ta. Ngeimi zeihmanh ka ngei lo. Ka ngeihmi cu Bawipa nih a ka hlanh chommi a si ti hi a fianmi si. Nang le kei cu si si lak ka sung cikcek ka caw ka sung ka na ka sung ka tu ka sung ka meh ka sung ka fa ka sung kan ti lai kan i that bak la. Sihmanhsehlaw ni cu si lo ka ta ti lo Bawipa pekmi a si Bawipa nih a lak ṭhan timi a thinlung a ngeih khawhnak cu zeizong vialte ngeitu hi Pathian a si ko ti kha ka nunnak le ka fanu le ka fapa zong hi zeizong vialte Bawipa ta a si ko ti kha fiang tein a hngalh khawh caah a thuk bikmi muihnak chung zongah Bawipa a thangṭhat khawhnak hi Pathian ta a si ko ti hngalhfian hi a rak biapi ti hi langhter ta ka duh si. Pakhatnak ah cun Pathian nih a ngaihmi thilri vialte zeiti kha Lucifer kha manage rak tuahter bal a rak tlaihter. A pahnihnak ah zeidah a rak tlaihter kan ti si ahcun vanmi hna a rak tlaihter hna i cun a pahnihnak ah zeidah a tlaihter kan ti si ahcun Evi le Adam si. Atu hi a pathumnak hi nangmah le keimah hi Pathian thilri zohkhenhtu Pathian thil zohkhenhtu kan hong si ti kha a pathumnak ah van langhter ta ka duh mi si. Hika zawn ah Mathai 24 45 51 ka te hi van chim ta ka duh. Jesuh Khrih nih cu kong cu cu kong stewardship kong cu cu kong cu Jesuh Khrih nih hika zawn ah pakhatnak a kan cawnpiak mi si. Pakhatnak kan cawnpiak mi cu Bawipa um ti mirum pa pakhat pa um le a bawipa pakhat pa um le cu mirum pa nih cun zeidah tuah kan ti si ahcun ti sal pahnih a nei ti. Aw a atu bantukin a sinum pahnih sal pahnih a ngei le a kut tangmi pahnih a nei le cu ahcun pakhat pa cu ti khual a tlawn lai a chimmi hna le a cu a chimmi an zei si kan ti si ahcun ka ngaihmi ka sin um vialte ti ei minung daw si ei ka ngaihmi ka inn i ummi ka sin um vialte na rak zoh hna lai rawl ṭha tein na pek hna lai i na zoh na khen hna lai zing ah zan ah an thaw an ṭhut an dir ah seh rian an ṭuan ding ning seh tihin nan ṭuan lai tihin nan ṭhu lai nan it lai nan tho lai nan cawl nan cang lai cucu kha kha nan tuah lai timi vialte ṭha tein ṭuanvo na rak pek hna na zohkhenh hna lai ti innchung i ummi thilri zeizong vialte ka ṭha tein nan rak zohkhenh na zohkhenh hna lai tiah a bawipa nih cun rian a fial hna. Cu ahcun ti khual a tlawng i saupi a tlawng e ti. A rak kir le a rak kir lio ah khan ruah pak lo pin a thli tein ruah pak lo pin a rak kir ti. Cu lio ah cun a salpa pakhat pa nih cun ti fel tuk in inn kha rak zoh. Fel tuk in a sal le zoh sinum vialte a zoh hna a zohkhenhmi a hmuh tikah a bawipa cu aa lawm tuk ti. A bawipa nih a ral. Sal ṭha nangmah pa zumhtlak sal na si sal ṭha. Hong tuah la ka lunglawmhnak rak ka hrawm tuah tiah khan a ti e ti si. Sihmanhsehlaw sal pakhat tu cu ti ka bawipa hi a tlung deng bal lai lo a ra deng bal lai lo hei cu a ti le zeidah a tuah ti kha a sal le vialte cu a hrem hna ti a hrem hna a ṭhuat hna ti rawl ṭha te zong na pe hna lo innchungkhur kha ṭha te na zohkhenh lo i amah cu zuri pawl hna sin a kal ve he duh tawk in a va ṭhu a va dir ve ti. A bawipa nih zumhtlak lo sel a ti. A bawipa nih ni donghnak ah cun dan a tat i a bawipa nih a ti. Fakpi in a hrem hei te ko si a tuk a hrem i dan a tat ti kha a kan cawnpiak mi te tahchunhnak bia van chim ta ka duh. Lengah ka chuak la ka ti i tahchunhnak mu lengah ka chuak la ka ti i ka nu hi ka nu nau rak zoh hna ka ti. Tampi ka chim lo. Ka nu leng ka chuak lai nau rak zoh hna ka ti. Nau rak zoh hna ka ti tikah khan lep i pei ti hi zoh khi si lo. Nau zoh timi cu an i sik tikah tlangtlak hau si lo ding tuah hau. An rawl ṭam tikah rawl pek hau. An mit cun iter a hau. An zun nan i ce i an diaper a cin a si ahcun an diaper kha thlenpiak a hau. An tak a cin an thlenpiak a hau. Inn lo tang i headset na buai cu rum si ahcun fim tawl a hau. Nau zoh kan ti ko nain a tuahmi thil vialte cu kha ai tlai dih. Cu ve bantuk na bawipa nih hin a salpa kha rak zohkhenh a ti tikah hin cu vialte cu aa tel dih. Cucu nangmah le keimah hi dawh a kan fialmi kan si cu. Pathian nih Evi le Adam hin ṭha tein ṭha tein nan zohkhenh lai. Ni ni caan ah na chungkhur khar zohkhenh ti hi Pathian nih a kan fialmi si. A ngeitu cu Pathian a si. Na nupi na fale zohkhenh a ti tikah khin buh pek top facang pek top lawng si lo. Taksa zongah him tein na zohkhenh ve bantukin a thlarau ca zohkhenh zong aa tel. A thinlung zohkhenh zong aa tel. Cu ve bantukin cu vialte zohkhenh cu aa tel dih. A Bawipa nih zumhtlak a tinak cu Bawipa nih a ngeihmi thilri vialte kha felfai tein ningcang tein a rak zoh tikah a Bawipa nih zumhtlak ser ṭha a tinak si. U le nau hna, Pathian nih hin kan nu le hna, kan pa le hna, u le nau kan nih dihlak Bawipa nih cucu zohkhenh cu ṭuanvo a kan pek i zeitindah nan zohkhenh? Bawipa he aa lawm hnga maw? Na nunnak hi zeitindah na zohkhenh na ṭhekhiar? Nangmah nunnak hi ka nunnak hi a duh paoh in si ko seh tiin ma na tuah maw? Na nunnak hi ṭha tein dah Bawipa duhning na ṭhanter ve. Na zohkhenh, na kilkawi, na fanu na nupi na pasal hi teh Bawipa duhning in na zoh na khenh maw, na kil na kawi maw? Na fale hna te Bawipa duhning in na zoh na khenh hna maw? Pathian nih an pekmi tangka chawva vialte hrimhrim hi teh nangmah duhning in mam na hei hman tok ko, na duhmi paoh na vai cawk top ko, asiloah Pathian duhning in dah na chaw na va zong hin na hman ti hi hika zawn bia nih a kan cawnpiakmi a si ti kha langhter ka duh. A tangah tunai kan van rel pakhat van langhter ta ka duh. Mathai 25 hleilin 30 ah kan hmuhmi cu zumhtlak sal ṭha timi pathum, zumhtlak sal kong minung pathum kong a langhter. Hika zawn hi Bible ca nan rel tikah bahutu ṭa bantuk in van pial hlei ka duhmi cu ESV, English Standard Version nih, ESV le King James le a dangdang version pawl nih cun thong nga ti lo ma kha kha talent panga ti, talent panga a ti, talent panga, talent pahnih, talent pakhat ti a ti. Cakhaw cun Kawl Bible nih khin cun nguai a khuat nga ze a ti. Hi pakhat pa hi sui hrai in hrai nga se mu 50 ti khakha a pek a ti. Pakhat cu hnase a ti, pakhat cu tase a ti. Cun kan nih atu i kan i tlaihmi hika tu nih hin cun talent 5000, 2000, 1000 tiah a ti. Le cucaah cun a 5000 le panga le vei kong khuati vom ko seh la idea khai khat i hihi zeidah a chim kan ti si ahcun hi tangka hi a thiammi pawl nih an tuak tikah minung pakhat nih hin kum khat chung i thi deng i a nunnak dihlak i a ṭuan i a hmuhmi tangka hi thongkhat pa nih a hmuhmi tluk hrawng a si ti si. Cucaah thong a pa nih hin minung panga nan i fonh i kumpi ku nan thih tiang rian nan ṭuanmi nan hmuhmi tangka dihlak khi thong nga ti a ṭialmi tluk hrawng hrang ka chiah ti an ti. Cucaah cun mirum pa a bawipa nih tangka tam taktak khi a pek hna ti kha a fiang. A pakhatnak pa tangka tor cheng zohkhenhtu ah a pek i pahnihnak hi tangka tam tak a pek i thongkhat pa lila zong man cu minung pakhat i a nunnak dihlak i kum khat a thih tiang a ṭuanmi a hmuhmi tangka a si i cu a pek ti kha nan van fiannak dingah langhter ka duh. Mah cu a pek hna cun bawipa nih ti cu anmah le zeiti kha anmah le an i tlak ning cio an thil ti khawh ning cio na pek hna ti. Ni caan ah Pathian hi kan sining dihlak a hngal dih tu si. A chok keng le a chaw a chaw zohkhenh a kan fial tikah hin kanmah le kan ti khawh tawk le kanmah le kan sining hoih cio Bawipa nih kan pek ni cu thiang le fiang tein kan cawnpiak mi si. Neh hnu tikah a bawipa nih a rat tik i bia a ceih hna tikah khan 5000 pa nih tangka 5000 a zat dang a chuahpi ruang ai lawmh hlei si lo. 2000 pa nih a dang 2000 a chuahpimi a mong ruang khan bawipa ai lawmhmi si lo. Bawipa ai lawmhmi tu cu a pekmi hna cung i zumhtlak tein rian an ṭuanmi cungah bawipa ai lawmhmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan lak zongah hin hi vialte a ṭhumi vialte lakah hin thong a pa bantukin Pathian nih a chaw kengtu dingah le rian an hrawmmi hna nan um lai. A fim deuhmi zong nan um lai cu. Cathiam deuhmi zong nan um lai cu. Aw ṭha deuh zong nan um lai cu. Phungchim thiammi zong nan um lai cu. Cawnpiak thiam zong nan um lai cu. A hngal ngaimi zong nan um lai cu. A rum deuhmi zong nan um lai cu. Cun a fit ngaimi zong nan um lai cu. Pathian nih thong a pa bantukin Bawipa nih hi vialte hi tiah a sunparnak ding caah rian an hrawmmi hna a si. Cu ve bantukin a ti kho deuh lomi kan um ve lai cu. A ti kho lo deuhmi pa kha kanmah le ti khawh ning tein hi hi tiah thong hi hi te hi hi te hi tiah a pekmi um lai cu. A ti kho lo chinchinmi kan um lai cu. Cu a ti kho lo chinchinmi cu cu deuh cu deuh kha deuh tiah hin Bawipa nih rian a kan pek cio. Cucaah cun zeitik hmanh ah kan i palh lo dingmi cu thong a pa le thong hnih pa nan tahchunh la lo. Nan van fiang thiam maw? Thong a pa le thong hnih pa he cuai nan thlai ṭi lai lo. Bawipa nih zeitik hmanh ah thong a le thong hnih cuai thlai ai timmi si lo. Cucaah ani vial khi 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 tluk a si la ani vial khi khi a si lo tiah nan tahchunh la lo. Zeicahtiah Pathian nih talent a kan pekmi hrimhrim he aa khat lo ti kha a fiang. Cucaah cun a cheukhat cu pastor paruk kan um la, paruk lakah phungchim a thiam takmi um la le pakhat cu a thiam lo ngang mi hna kan um ve men la. Khakha Pathian nih zeitluk in dah Bawipa nih a riam konak caah zeitluk in dah Bawipa nih hin rian a kan hrawm timi kha aa hngat. Ka hei langhter duhmi cu cu bantuk nanmah cio zong nan si lai. Cucaah hika zawn hmun ah Pathian a buai lomi cu a zat hi pa hi cuzat a nei i cuzat a thiam i hi pa hi cuzat lawng a thiam timi a buai bal lo. Pathian a buaimi tu cu Ka pekmi hna zumhtlak tein an ṭuan maw ti bak Bawipa buaimi si ko. U le nau hna, vancung khua sui i kan va phak te te zongah hin aw pahrang tam tuk na ngaimi ruang khin a hlei in Bawipa nih hin laksawng a ka pek lai tiah ka zum lo. Nan fit tuk ruangah khin vancung ah khin aw a hlei a hluat in na mui hna i daw pa hlasak na thiam pa piano tum na thiam daram tum na thiam na aw ṭha pa timi vialte a phunphun na ngeimi ruang khin a hlei in tangka tampi an pe lai laksawng an pe lai tiah ka zum lo. An pek dingmi tu cu hi si lai. A chaw na kenmi tu a thil na kenmi tu ah zumhtlak tein a rian na ṭuan piak ma ti tu hi Bawipa nih a zoh deuh mistake ko lai. Cucaah cu hna pahnih cu an rak ra le a ti. Cu hna pahnih cu an rak ra le Bawipa thong nga na ka pek le thong nga ka van put ṭhan ti. Bawipa kei zong thong hnih na ka pek le thong hnih te ka van pe ka van put ṭhan ti. Pathian nih an Bawipa nih cu hna pahnih cung i a chimmi bia deh kha zong a pakhat hmanh ai luaimi um lo. An pahnih tein a timi cu rak ra law ka lunglawmhnak hi rak ka hrawm tuah. Zumhtlak sal ṭha well done good job ti bak ah Pathian nih a kawh hna. Zeicahtiah kan pekmi thil hmete hin zumhtlak tein na ṭuan ee ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. A ngaingai ti cin pulpit cung i kan dir ruang ah hin laksawng a ngan hlei la lo. Ahohmanh hmu lo te i khika te thla nan cam rum ruang ah khin a hme hlei fun lai lo. Zumhtlak tein Pathian nih ṭuanvo a kan pekmi cio i zumhtlak te rian kan ṭuan tik tu ah hin Bawipa aa lawm i cu ai lawmhnak nih cun zeiti ka lunglawmhnak rak ka hrawm a ti pakhatnak. A pahnihnak cu thil ngan deuhmi zohkhenhtu a kan fial cang lai ee. Cucu hika zawn te muru te a si ti ka lawngter ka duh. Sihmanhsehlaw thongkhat pa tu cu te Bawipa na ka pekmi hi ka thu a ti ko ka chia ka cawlcangpi huam lo ti dak se foi dak sima a cawlcangpi huam lo a chia top zumh tlak lo sal na si ti cu. Cucaah stewardship timi ka biahram i ka kal tikah khan stewardship timi cu zeidah si? Amazing company a ngeitu pa nih manager a hlan tikah hin fang khat hmanh a miak hmu hlah sehla tangka billion zakhat a pek la billion zakhat cu inn sa top sehla chia top sehla a bawipa ai lawm la ma lawm hlah. Zei ruangah dah a bawipa CEO pa cu ai lawmh ti ahcun manager nih headset maw rian a ṭuan a cawl a cangpi tikah khan phaisa a karh tikah khan company a ngeitu pa CEO pa aa lawm. Cu ve bantukin Pathian nih mit a kan pekmi, ka kan pekmi, kut a kan pekmi, tangka chawlawang kan hlanmi vialte, Pathian nih pahrang a kan pekmi vialte hi chia a sawhsawh ding ah ahohmanh a kan pekmi kan um lo. Zeitin karhter ding ah do Bawipa nih a kan pek cu. Amah thangṭhatnak caah, amah sunpar leingannak caah, amah pennak caah karhter ding ah pei Bawipa nih a kan pek cu. Fapa Jesuh Khrih van i vawlei i rak rat zong hi hei rat sawsawh ah rat ṭung lo. Cu pennak cu vawlei cung vialte a karh khawhnak hnga ding ca pei Bawi Jesuh Khrih kan ca rat i a nunnak a pek cu u le nau. Cucu Pathian bia nih hin a kan cawnpiak mi si. Thantlang ah inn pakhat te hi kan no lio te kanmah ramdang chuah hlan ah hin kan kuan bak kan kuli ṭuan chom in headset maw tiah rian kan ṭuan le thing inn dot hnih kan sa. A hme te sa chia te. Mah cu thing in dot hnih te cu kan sa le har tuk lung i kuli ṭuan chom bu te sakmi kan ti cu aw ṭan phu a ngei tuk atu i ramdang i tangka ting ting thong thong hei kuat i hei sak men khi si lo kan nih cu kan mah bak nih zipaw kan thut i kan sak bak mi si tikah hin cu inn te cu aw a ṭan phu hi a ngan tuk. Cucaah cun hawi dang ting thong thong i an inn kang lai i kan inn chia te thing inn te a kang ah khan kei cu a cal bak ka cal ve lo zeicahtiah ka ngakchiat lio tein zipaw thideng kai thut kai thut ve mi thideng si. Mah cu inn cu pahnih nih an kan hlan. A pakhatnak ah gospel bu nih an kan hlan. Gospel bu nih an kan hlan le an pastor pa hi a fel tuk mi si. An nu zong fel tuk. An kan hlan le zeidah an tuah? Nithum ni zan, niruk ni zan, niruk ni thla an cam, Pathian thangṭhatnak inn ah an hman, inn pawngkam an thenh, inn hi thianghlim tein an tuah, timbaw si hna khi an thuk, a thiang deuh lo an timi hna kha an ṭawl, innpa sakthang lam te hna a cetmi hna kha tilu ti hna an ser le ṭha tein an zohkhenh le kai lawmh tuk ning hi khuaruah. Le cucaah cun anmah nih inn neitu ca thla kan campiak lengmang ca Bawipa hi inn neitu hna ca hin thla kan campiak hna thluachuahnak pe hna an ti lengmang. Ka pa ai lawm tuk le ka nu ai lawm tuk le Christmas hrawnghrang si inn man kan in la hna la lo zeicahtiah kan i lawm tuk thla nan kan campiak lai a ti hna. Inn man kan in pe kho la lo an ti zong sila kan pe duh hlah nan kan pek kho lo zong a poi lo ti hna. Nanmah hi a zungzal in hika ding um te hin um lo kan in duh hna kan ti hna le kan i lawm tuk. Ka inn kha kan inn kha phundang chim ahcun ṭha tuk in an zoh an khelh le fel tuk in an zoh tikah kan i lawm tuk. An nih biak nan caw cil ngel le biak nan caw le biak kan nei ve cang ti le an i ṭhial le hi in cu midang hlan cang hna an ti le kha duh mi nan um maw kan ti le vei pawl ṭhengmawng pawl kawl dok lai dok ṭhengmawng pawl an ra le Cu nih cun a run bak cun an hman ah a hei hnom tuk ding ah in zupalang lawng te a kilkawi a hei hnom ning hi vampang hna hi va thing ba si hnom hei ti ngawt bak khin a um viar timbaw si hman khi ai thuk kho la lo dah ka ti hnom ka thenh ta di hau la ti hna tawl di kha a hei hnom tuk ning lu ti hi a luang thing hi a rop in tang hna ka pom hna ka rop bantuk in um le zeidah ka lung a chuak ca ṭhawl bak duh ko a zei hi le lo ṭha te a zohkhenh a ṭhakhiar kho lomi minung a huam lomi minung ca ṭhawl bak ding hi bantuk minung hi ti bak ka lung ah chuak cu bantuk te cu si Pathian nih hin a ngeihmi thilri ei in le a lo a zeizong vialte hi an hlanhmi na si cu zo ve hna seh ti ka Bawipa nih an hlanhmi hna si cu Cu a kan hlanmi cu gospel Khrihfabu bantukin ma kan zoh maw ṭhengmawng pawl zoh in dah kan zoh ti kha biapi tuk. Ṭhengmawng zoh in ṭhengmawng pawl um i na inn le na lo na nunnak na hman a si ahcun na Bawipa ra la le zumh tlak lo sal. Vawlei ah ka duh kum 30 le kum nga kan nunter le kum 40 kan nunter le zudin sei lawng hme na rent ko hi. Ka duh biakinn chung phak bal ṭung lo. Na aw ṭha tak kan hei aw ṭhatnak kan pe la biakinn zong ah voi khat te zong hla zong na sa bal lo. Bawipa thlacam zong na hruai bal lo. A cucu Facebook lawng ah live nai thla la ki ṭha nai tu na na khuang pek le ka duh. A kan ti top ko la. Ka duh nai mui hi vialte na mui dawh dawhnak vialte hna ka duh pulpit cung hna hlaremnak tala van hmang ve la pam lo maw ti ko la cha. Ka hei langhter duhmi cu mu tangka cawk le cheng kan pek le ka duah cu tangka cawk le cheng cu nangmah duhnak lawng te stick einak lawng te la barbecue le hei ti le barbecue rawnak lawng te min hman ko hi zia Laitlang ei awk nei lo mi na u na nau vialte hna ca na hman pah ve lo zia Khrihfabu ca zong a bawipa rian ṭuannak ca na hman pah ve lo zia hme mission ca zong ah na hman pah ve lo hi vialte kan pekmi hi ka ram kauternak ca zohkhentu ding manager bantuk kan pekmi to ko si cu ti kha a ti bak ko. Cucaah thil hme te kan kenter hmanh ah pei hi tluk in zumh awk na tlak lo. Cucaah cun na ngeihmi hi chu a si cang lai i a ti. Na kha cang na vai rel cang lai a ti ko cu thongkhat pa kha. Satan dahawh a hlonh cang kha mu. Tu zong he kan hlonh lai ti bak. U le nau hna, cucaah kannih zong he Pathian nih cu bantuk te cu a kan pekmi si. Nunnak kan dihlak na kan hrawm dih. Nikhat ah nazi 24 kan nei cio. Minung hi tuan a thimi zong kan um la, tlai a thimi zong kan um la. Sihmanhsehlaw vawlei cungah nunnak a kan hrawm dih. Cu ve bantuk na pahnihnak ah kan pekmi opportunity, rianṭuan khawhnak caan ṭha kan pek, Khrihfabu kan pek, nu le va an kan pek, chungkhar kan pek, fanu fapa kan pek, khua ram an kan pek. Mi minung lakah khua kan sa, kan pawngkam ah rianṭuan khawhnak channel tampi Bawipa nih a kan pek i kan ṭuan duh ahcun ṭuan cawk lo a si. Resources, resource tam tuk kan nei. Hmur le ka thil le lungmit le kan zeizong vialte tuah khawhnak resource tampi kan nei, fimthiamnak hngalhnak kan nei. Cu vialte cu Bawipa nih a kan pek dih mi si. Nan ṭuan maw ti kha si te ko lai. Cucaah Pathian thil keng tu ṭhan a si maw, Pathian thil zohkhenh tu ṭhan a si maw ka si maw ti hi tuni caan ah sawm kan duhmi hna si. Cucaah na nunnak hi nangmah ta hman hmang ti hlah. Na inn lo, na chawva vialte, na thil ti khawhnak vialte hi nangmah ta ruan nangmah ta hman hmang ti hlah. Bawipa ta a si caah kei cu a kilkawitu le a zohkhenhtu le manage a tuahtu le a ṭhanchotertu le a karhtertu ka si ti lungput ngei in na nunnak ka nunnak ka hman tikah hin Bawipa ai lawm ko ti chim ta ka duh si. Spiritual khi thlarau puitling tling lo ti an tahnak khi ka rel le hi an stewardship hi ai tel bak. Pathian ta a si ti ṭha te a hngal i Pathian ta a si ko ka ngeihmi vialte ti ṭha te a hmang thiammi hi thlarau puitlingmi cu an si ti hi hika zawn ah an ṭialmi pakhat van langhter ta kan. Cucaah cute cu nihin ni caan ah a biapi tuk. Ngeihmi kan nei lo. A donghnak bik ah inn nei nan um maw nan kut thlir tuah. Nan um ti lo. Motor nei nan um maw? Nan um ti lo. Neihmi pakhat hmanh nan ngei ti lo. Nan ngeihmi cu a chakengtu, a thil zohtu nan si. Zumhtlakmi manager si hna si ti kha hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Ṭhami si le Bawipa thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Thawngṭha a kan chimtu kan pastor Zawn Za Thleng cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Bawipa chawkeng thiam hna usih timi tlangtar in thawngṭha kan chimmi hi a ṭha tuk hringhran. Pumpak cio hlawknak tampi kan ngei lai ti zong ruahchannak kan ngei. Tu cu kan pumhnak a dih a dongh cang ko e. Tu zarh chung Bawipa nih department cio in cawlcanghnak tampi kan ngei lai i Bawipa nih lam in ṭhihruai hna sila cu zong ah cun i pekchanh khawh, ṭuan khawh, thazaang chuah khawh i zuam cio hna sih ti zong kha sawm ka van in duh hna i nithum zan zong pumh kan neih zungzalmi kha cu zong cu thazaang tak te chuah buin pumhnak ah khan thazaang rak chuah cio hna u nan caan rak pe cio hna u ti zong kha sawm ka van in duh hna. Atu cu kan caan vei cang ko i hlalambar 330 kha kan van sa lai i Reverend Ramhre thluachuah peknak in kan donghter te lai. Bawipa pumnak ah tum sui le ngun ka Pathian ka sual rel cawk lo kan ngaithiamtu kan Pathian dawtnak le a velngeihnak in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih nifate biatak lam ah kan hruaitu Thiang Thlarau umpinak le cawnpiaknak cu nihin ni caan ah hika biakinn thiang chungah Bawipa thangṭhattu le thawngṭha bia nunnak ah a cohlangtu fanu fapa nan dihlak cungah siseh, hmundang kadang ramdang in Bawipa thangṭhattu hna fanu fapa nan dihlak cungah atu le zungzal in hmun camcin ko seh.